croeso i Haclediad 118. One more neud. Ffoniwch y ddau boi na'n rhedeg mewn vests a moustaches, cys dyn ni yma i helpu chi allan, question mark? Sean yn ti fan hyn, efo Bryn. What up? A Iestyn. Ia, ddim fi fydd ar diwedd y lein, de. Ia, mae gen ti moustache. Fi a Bryn fydd o. Fyddai jyst yn ychrych i fewn y cash, fyddai. Croeso i'r Haclediad. Os nad ych chi wedi bod fan hyn. Dyna lle mae'r press coffi gyd yn mynd i poced Sioned. I talu amdan y frappes a'r matcha lights ma a pob math ar roach. Matcha lights? The light matches. Avocado toast. Avocado toast. A'r shit mae hipsters i gyd eisiau. By the way, hang on, just chos deud hipsters, fi di'r unig un ar y podlediad yma sydd ddim yn gwisgo plad. Mae Sioned a Iestyn dwi'n mynd i peintio picture i chi. Mae Iestyn yn edrych fel sexy lumberjack, but that's not what we're talking about rwan. Dwi'n gwisgo, it's basically Pacific Northwest, wedi dwy'n y patrymau o'r native population gan passenger. That's right, yr annoying bobl na sy'n rhoi'r ads na gyd yn Instagram feed chi. Ti oedd ar Northern Exposure a dwi dal yn dod o isostrophy. A hefyd mae Sioned yn podcasting by candlelight. Dwi 100% podcasting by LED candlelight, though, achos dwi wedi trio fel blaen lle dwi actually yn llosgi actual canwyll tra'n recordio'r podcast. It did not go well, my friends. Anyway, os nad ych chi wedi bod yma fo fan hyn o'r blaen, fi'n really sorry. Mae'n rhaid bod chi mewn lle really tywyll os ydych chi angen gwrando ar y podcast yma. Haclediad ydyn ni, nath ni cychwyn fel purely tech podcast. Da ni di morffio dros y blynyddoedd fewn i disaster, modern world, terrible film podcast. Beth bynnag ydi hwn. Ond, da ni yma i gadw cwmni chi yn y Gymraeg. Hashtag cyntaf yn y Gymraeg, podcast cyntaf yn y Gymraeg, whatever. Da ni yma i gadw cwmni chi, cadw chi'n hapus am y 2 sgwigl awr nesa. Da ni'n mynd i fod yn gwylio ffilm chofnadwy. Da ni'n mynd i fod yn siarad am CES, stuff tech newydd. Da ni'n mynd i fod yn siarad fel ffrindiau. Be gewch chi well? Friend. Dyma podcast cyntaf 2023 ni. Dim mor wahanol i 2022 ar hyn o bryd. Eitha tebyg. Eitha apocalyptic end of the world vibes dal yn parhau. So da ni yma just i sort of dal eich llaw chi a arwain chi trwy ddefo i gyd a helpu chi allan. Mae gen ni sweets nice a lot o bethau o hwyl yn y fan. Sorry, mae Bryn yn newydd... O'n i'n meddwl na iaith Cymraeg posh oeddech chdi'n defnyddio, ond na y fan sydd wedi parcio tu allan ti'n sôn amdan. Ie. Bryn di troi fewn i The Child Catcher. Like... Lollipops! Sweetie! Oh, boys. Da ni Chitty bang bang. Da ni off i'r dechrau da. So ni'n deud bod hwnna'n ffilm really wild i watch it tra ti'n tripio. Cys mae... Mae'r car yn truly hedfan. crumptious. Mae hi, like, 60s hottie man dwngsio fel dolly, fel kind of, like, popio robot, a wedyn mae Dick Van Dyke. And Hushabye Mountain. Caractacus Potts ydi enw fo. Caradog ei hun. Cool. Da ni'n sponsored heddiw gan Microdose Gummies. Cymwch eich Microdose Gummies a watchwch chi bang bang efo ni. Na, only kidding. Cymwch eich Microdose Gummies a watchwch World of Warcraft efo ni. Warcraft. Sorry, just Warcraft. Warcraft 1. Warcraft. No. There was multiple worlds. Warcraft. Just Warcraft. Sean's, your millennials is showing. Da ni ddim eisiau un arall digwydd. Mae Bryn di dod fewn efo many spicy takes off mic yn barod. So da ni'n mynd i fod yn... Arwch chi hynna. Ond yn gynta, yn yr Haclediad, da ni yn Drink Responsibly podcast, ond da ni'n cychwyn bob show gyda yr agenda. Beth sydd ar y fwydlen alcohol / ddim, os da chi ffansi hwnna.
heno ma. Dwi'n mynd i fynd draw at Bryn. Cos da ni wedi cael lluniau yn y text feed yn barod. O Bryn attemptio i botlo ei hun hefo i botol gin o. So, dim talk to fatha me, I Bryn. Dream of Genie. Na. Mae'r botol yna just yn llawn spirits, but not that kind of spirits. O'n i just i cael digon o'r diwrnod heddiw. Sys i lawr... O'n i'n meddwl bora ma... Oh, shit. Da ni'n neud y thing ma heno. Shit. Be ffwc dwi'n diofad? So, offa fi draw i Tesco, a digwydd bod oedden nhw'n neud... o'r gynnig ar Tangeray 10. Gret o gin. So, mae fi'n neud y siopa, pig o fynd y Tangeray 10, adra fi, a mae fi'n edrych ar... fi'n tynnu'r botal allan, dweud, dwi'n dyna oed, mae'n fatha dent yn y ciad ar yr ochr. Mae'n bach yn weird. So, mae fi'n trio agor y ciad, nath am symud, mae'n cael cyllall allan, torri dwi'n gwybod beth sy'n galw fo metal. Y bit metal sydd o gwmpas y ciad. Pan ti'n cael barkeeper's friend, ti'n bod bartender's friend, mae gen i fo special tool i wneud hynna. So mae fi'n tynnu hwnna gyd i ffwr, gallu agor hwnna, mae fi'n ffidio mae'n chunk mowr o gwydr ar goll o tu fiewn ar gwddw'r botal. Oedd hwnna yn y drink wedyn? Na godd. Suspiciously. Ola beth dwi'n meddwl sy'n digwydd ydy, gafodd ei difrodi rwla yn y ffactri. O'n nhw wedi roed yr gin yno fo, wedi roed y ciad yno fo, a dyn o'n y beiriant wedyn, di mynd i fewn, wedyn i wasgu fo'i gau o. A di fa crysio fo. A hwnna wedi roed y dent yno fo. So, look bod. Mae fel y bit na'n Waynesville lle maen nhw'n mynd i'r ffatri botelaeth. Ia, ni'n. Efo look, o'n i fo botel arall o'n i gallu trosglwyddo'r gin mewn ni. So, ar y funud dwi'n mwynhau... Wrth look. Tangeray bach neis yn hyn. Mae'n edrych yn lyflu, mae'n edrych o bod yna lot o wedi bod yn y gwydr. Ond mae'n neud sŵn da. Please, gawn ni bach o lliw audio. Chingle, chingle. Oh, god, na. Hwna ni'n gofyn. Mae gen ni misophones. Na, jingler, O, dos yn gwybod hyd a dy fo. Okay. Di toddi erbyn. Na fo, neis, hwna di o. Mae'n fel clwch fan ti'n neud meditation. Bach mwy na. Dwi'n just mynd i gael hwn yn slurps cast. Taste sensation. Da ni 10 munud fewn a da ni off the rails yn barod. 10 munud fewn i'r flwyddyn. Hashtag sorry pawb. God, fyddi hashtag. By the way, sorry pawb ydy actually ail motor sioe ma. Oh, yeah. heb na gwybodaeth. Yes, yn y selar dywyll fi fanna gyda'r sgerbydau. Be sy'n digwydd drinkies wise? First time da chi'n gweld hwnna? Wow. Function dwi'n meddwl ma'n dweud. Okay. Shiitake dark lager. So shiitake mushroom lager, dia. Holy shit. Ond mae o mond yn 0.5%. Be? Ond so hold on, yes. Let me get this straight. Yeah. 1, mae'n blasu fel mushrooms. 2, diolch hyd yn oed yn cael ti'n off the dates. 3, be? Yr union. Os ti weld ar y silff yn mae hwnna'n very yes. Siop y pethau ar y maes. Wow. Hold on, dim siop y pethau, as in, gallu ti brynu llyfrau lolfa yma yn Aberystwyth, John? Na, siops lle ti'n gallu mynd a llenwi di containers efo reis a Shop Zero kind of thing. Yeah. Nice. So oedd hwnna ar na i drio fo. Gan i weld. Ystyn, mae hwnna, oh god, hold on. Hang on. Dwi'n dychmygu... Mae'n sniffio fo. Ie, trwy'n lager. Okay. Gre. Waw.
Mae'n actually yn blasu fatha lager. So beth yw'r pwynt neud allan o mushrooms? O'n i'n... Mi siawn disgwyl am yr aftertaste, man. Na, ti'n disgwyl y fucking tryptophanamine cicio fewn? O'n i'n gobeithio fos yna rhyw reaction fatha gerth yn chdi bach nôl fo Sioned ar... Dyna ni'n meddwl sy'n digwydd. Be oedd o'r... Bubblegum. Na, jam donut lager. Dyna oedd o'n gyn Tiny Rebel. Jam donuts yn neis. Lager yn neis. Peidiwch roi nhw at ei gilydd. I bobl na sydd isio yfad lager fod o'n non-alcoholic. Dwi'n meddwl, dwi wedi cael un... Wel, ges fi di bod o'n... Umami. I'r amgylchedd i... I fragu mushrooms. Na, i tyfu... Gwenith. Gwenith a falle. A trin o ar mae Arfon Wyn yn mynd i ganu am... Mae'n mynd i ganu am dan cae o mushrooms. Mae'n mynd i ganu am cae o yd. Pam im? Cae o shit cake. Shit cake mushrooms. Ti di offendio the whole o Japanese listener base ni rwan. I don't want any of your shit cake mushrooms. Where's me buttons? Where's me button mushroom? Okay. So hwnna sgen ti am y show rwan? So ti'n mynd i fod yn neud y show yn sobor, yes? Na, mae o'n ein arall ar y shelf hefyd. Oedda, tir a bad. Crw go iawn. Crw am byr ysgam. Mae'r label yn swnio'n Gymraeg. Actually, mae'n bod Sbaeneg. Crwnant. Crwnant. Wel, siop y pethau. Bragwyd yn y felin. Pentre foelas. Betws yn oed. Iawn da. A mae hwnnw... Oh my god, so hold on. Betws yn oed. So, di o'n dod yn jacket North Face i hynna'n? Efo lead key yn sgliwio iddo fo. Okay, mae hwn just yn basically episode lle dwi'n just mynd i offendio paw. Croeso i 2023, Sioned's off the leash. Beth dwi'n lyfyd, a peth i, sy'n pobl sy'n gwrando i'n gwybod beth yw'r joc ffeid yn y byd, ond bob tro dwi'n gwarw mewn puffy jacket North Face one, yn ymhenni, boy Irish. Fade. Dwi actually gweithio mewn llon swyddfa o North Face and Fades. North Face and Fades. Maen nhw'n voice anwyl, ond pob tro dwi'n sbio yn nhw. Mae'n just fel dria bach. So, draw fyny. Ia, beth sy'n dymlaen o fanna, siwr? What's in your shit cake? Mae o yn 100% shit cake o gender, right? Nes i edrych yr cwpl, ges i ddim chance. Yes, ti'n galw pob peth yn shit cake, okay? Dwi ddim yn beth ti'n neud i bobl. Mae'n deud o fyna, bet. Mae'n deud shit cake dark lager yna fo. Functional. So, hold on. Spelio allan enw un ti to? Functional. As in fungus. Function. As in fungus. Mae hwnna just tin o wank. Mae'n lyflu. Wel, na di weddol yn neud o. Cool. Well, mae probably dal yn blasu'n well na'r y gingers gyda i fyny. Di hwnnw wedi cyrraedd fyny gogledd eto. A sydd ydych chi'n amau bod y podcast ma'n not suitable? Dwi mor sorry. Just peidiwch ar oi hwn lain. Os ys gyda chi. Brain cell ar ôl. Okay, mae'n ffain. Mae yna rwy'n yn Bangor yn transgrifio hwn ar y funud. Wrth gwrs. Dwi'n anghofio. Helo, person Bangor. Prifysgol Bangor, bod nhw'n cael iwsio hwn i treinio sentient AI Cymraeg nhw. Hanner cael mynner lawr y lain. Cymru is overrun by artificial intelligence. She just yn neud shit cake jokes. A hwnna fydd y blind spots ni'r gadw i'r dynol ryw gallu streicio nôl. Okay, so anyway. So, does gen i... Cai 3 can o wank, please. Dwi'n mor sorry. Dyna fi, ddim dref cyn bo hir, Steve. Fydd fod i dod allan o Llundan.
Ffynnu fi. Ydy o'n ffynnu i gwrandawyr neu dyn nhw fel, Jesus, da ni yma ar gyfer hard-hitting news. Ti'n be. Bedi, gwydwch, os da chi'n licio nonsens yma, be ffwc da chi'n neud yn gryndau hwn? Da ni'n rhoi da chi'n free. Dyma fod i bod am Hey Siri, skip forward 2 hours. Da ni di bod yn neud hyn wan ers 13-14 o flynyddoedd. Da ni wedi llythrenol beth i'r sioe. I mean, so... You knew what you were getting into. Ar ôl y Nadolig, dwi ddim actually wedi actively trio prynu mwy alcohol, cos mae gen i ni dipyn yma. Ond nes i orffen yr botel o cwrw neisio gennau tra'n gwylio Warcraft, cos ni fel, dwi angen rhyw fath o reswm i enjoyo wylio Warcraft. A yn anffodus left blond o, sydd yn blasu tan bach fel fungus yn ei hun. So, dwi rwan lawr i un botel o mass-produced chwys footballers Madri, tin o Heineken Zero, a 2 botel o cream sherry. So, dyna fo'r wank. So, dyma lle dwi'n cael yr interactive section of the podcast. Ysdych chi isio fi agor y Madri, gwasgwch 1. Ysdych chi isio fi yfed y sherry, gwasgwch 2. Ysdych chi'n deud, di'r podcast ma ddim yn mynd i fynd yn dda, dim bwys beth sy'n digwydd, please efo'r Heineken Zero and be done with it, gwasgwch 3. Mae gen I hefyd paned o de hefyd, green tea. Mae gen I hefyd paned o green tea. So I have my uppers, I have my downers, and I have my neutrals. Oh, wow. So yeah, mae'n mynd i bod yn botel o... Shot o'n i gyd, Yeah, so basically, dylwn ni cymysgu'r sherry fewn i'r green tea i wneud rhyw fath o fel matcha cocktail thing. Right, so... QC cream sherry. Bearing in mind, dydw i heb yfed sherry ers possibly dolyg diwetha. So, gan i weld. Siomedig. Nes i ddod i fyny efo diod newydd, dy Sadwn. Dwi'n intrigued. Oedden ni'n trio wneud, tywod, American movie night. We have the popcorn. We have the chicken burger. Wedyn nathon ni'n neud y coke float. Sef hyfynia ar ben Coca-Cola. Ti'n reid y hyfynia i fewn gyntaf, ni'n mynd i ffoci lanast. Dwi ddim yn y wrong. Ie. So, ond be nes i oherwydd mlicio coke. So nes i reid bydyn o'r whisky na ddech chi'n yfad dwrnod y blaen, a nes i ddeud o hwn blasu'n off yn TV. Talisker. Talisker yn enwog. Hwnnw, reid rhifyniau fewn gynta, wedyn Talisker ben efo, vanilla, just normal, plain, clotted cream, ice cream, yeah. A wedyn... Mackies? Na, yr un o'r Alban ydi o, yeah. Ie, Mackies? A efo buwch ar y ffrynt. As na Mackies ydi o, mae fel yr hyn anisio dwi'n rhaid i'r bresu. Dim McDonald's, ond Mackie. So, Talisker, am fod, dwi'n trio ffeindio ffyrdd i yfad o, am fod dwi'n licio fo. A wedyn, rei ginger ale ar ben hwnna wedyn. Hold on, cooking whiskey. Yeah, cooking whiskey. Ro, os gyd ti slow cooker, gammon joints, shot o'r whisky yna fo, slow roastio fo am fatha 6 awr. Ond bob tro dwi eisiau shot o whisky, dwi'n mynd i gwcio joint o gig, de. So, efo'r hyfenia, o'n i'n cael... yeah, fair enough. O'n i'n cael ipyn bach o, tybod, tipsy vibe. Neis. Mae fel rhoi rum sauce ar ben pwdin dolyg. Okay. Mae'n un efo ram yn efo. Mae hwn di troi fyny cooking/ASMR gan i siarad am stuff sy'n ein i dribble podcast. Talking of which, Iestyn! Mae CES wedi bod. A mae Na, dim yn y Chris, na. Mae Apple wedi rhyddhau super overpowered computers newydd. So mae Iestyn fel... Mae fel yr emoji driblo. Yeah.
Wyt ti eisiau mynd i'r siw? Achos yes, ydy'r un sydd wedi bod yn... so ni'n licio bod yn honest, ti ydy'r un sy'n dilyn, like, y gadgets and that. Erbyn hyn. Y gadgets, de. Pan bod Bryn just yn neud fel wax seals yn lle, fel SSL encryption. Ond, oedd CS yn un odd flwyddyn yma. Oedd o well na flwyddyn dwytha, oherwydd yna fwy o random stuff yn cael ei gyhoeddi. Nath chi weld car BMW efo'r e-ink dros o fe gyd. Nath ni siarad amdano fo flwyddyn dwytha. Lle oedd o'n e-ink di gwyn, so oedd o'n gallu newid shades o gwyn i llwyd. Ond rwan, oedd nhw efo e-ink lliw dros o fe gyd, so oedd o'n gallu newid. Ond y peth mwy amdano fo, oedd nhw fatha efo Siri-like interaction efo'r car. So oedd o fwy, a nath nhw cael Michael Knight ar y llwyfan, a nath nhw adfod efo Arnold Schwarzenegger. What? Am fod oedd o'n dweud, I want to live on the future. Oedd o just yn random as fuck. Na ni reid yr advert yn efo. Mae o'n mental. Be gei wan ydy'r... so maen nhw wedi dweud, ti'n cael subscribio i cael heated seat warmers. Ti'n cael wan yn gorau subscribio i cael dyliwdi ar gyfer y car am y flwyddyn. O, fydd o fel Fortnite lle ti'n talu am skins? Yeah, basically, yeah. Ond ti'n gweld, be oedd yn fwyaf shocking oedd, mae pobl yn dweud, o mae Siri rhi cutesy, just atab y cwestiwn, neu dod ar gan ymlaen, stopio tre fod yn cute, a rhaid atab clefar i fi. Ond oedd y car ma, yn byd ond cutesy, quirky, atebion, ipyn bach fatha ffilm Hyr, lle mae'r AI yn... Yr AI yn flirtio efo'r gyrwr y car. Chos dyna da ni isio... Wish fulfillment. Chos dyna da ni isio... Mewn damwain. Chos beth ydi... I ni gofio pan mynd i gyrru, bych chi gweld lot oedd fleet vehicles oedd fatha BMW 3 Series. Sef lot o bobl busnes oedd yn teithio fyny lawr o dynion yn just yn mynd yn y ceir ma ac yn gyrru byth a benydd. So beth ti'n mynd i gael wan ydy flirty AIs a dynion sydd yn gwario i amser ar y ffordd byth a benydd. So ie, da ni'n gael lod o ddamwyn. Love it. Dwi'n lyfio fydd dating yn issue massive pan mae fel dynion yma actually yn sylweddoli bod bobl go iawn menywod go iawn ddim actually unrhyw beth fel na. Yes. A wedyn yr un oedd yn ti di rhannu mwy o stuff? Yeah. Do, really intrigio fi, ond da chi'n cofio advert eich dwi'n bod pam oedd Apple rhyw 4 blwyddyn i o'n i iPhone, iPad be bynnag nhw, a wedyn dyma rwy'n ddim yn cofio os na SNL oedd o, neu College Humor di wneud advert am the eye toilet. Lle oedd o'n analysio dy poo. Standard. Mae o'n swnio fatha rhywbeth College Humor. Ac oedd nhw efo, ti'n bod fatha, the white room, lle oedd pobl, we have sourced the finest porcelain. Ti'n bod, just mynd off ar un o heina. Ond beth sydd wedi allan flwyddyn yma ydy U-scan gan Withings. The U stands for urine? Well, it's for you, and mae'n digwydd bod mae enw nhw di'r we things. So... Dim Google sy'n piano. Di hwn ddim yn pistig? Na. Nath Nokia brynu nhw, a gyrthyn nhw nôl i'r perchynog, wel, i'r person oedd di sefydlu'r cwmni, so maen nhw nôl yn annibynnol. So, cer a fi drwy, be ma U-scan yn neud? Mae o fatha toilet blue, ti'n hongian ar dy doilet, ac wedyn ti yn pi arno fo, a mae'n gwybod wahaniaeth rhwng flush a pi, so mae o yn defnyddio un o fatha test strips i fewn yn efo. Mae gynna lle tua 3-6 ti mewn yn efo. So mae'n gallu testio am vitamins a mineral deficiency a stwff fel na. A wedyn mae'na capsules arall ti chi gael ar gyfer cycles menywod. Ond fydra i ddechmygu mewn tŷ llond y bobl fatha fi yn fyma, fyswn ni'n gorau
stopio nhw rhag piso arno fo, neu tynnu fallan bob tro. Mae'n fod bob tro ti'n piso nhw, mae'n defnyddio un o'r capsules bach. Mae'n gymaint o ethics yn hwnna. So, a wedyn mae'n ffidio'r info nôl i ffôn ti, neu bod bynnag dyfais, right? Yes. Mae rhywun yn dod i ti, maen nhw fel, na i just dod drawn paned fydd yn lyflu. Maen nhw'n dod draw, maen nhw'n piso, maen nhw'n massive ethical, health issues. I'm just literally cael scanner piso. Ond fes ni wrth y modd efo. Of gwrs fes y ti wrth dyfo. Ond fes ni yn gorau tynnu fo off a reid fel box. A wedyn, rhyw noson mynd, dwi just mynd i piso yn y box. My pee. Me pee time. I pee. Ie. Ie, chdi fod yn ofalus i sicrhau dy IP. As i bron pwyrus, sherry bob man. Croeso. Ond... Fel lawyer y podcast, Bryn. Beth ydi ethical implications? Ddim lawyer, ddim yn lawyer. As your lawyer, I can say, I am not your lawyer. Diddorol. So mae'n gwestiynau fel ti'n dweud, y pobl sydd yn mynd, sydd yn dod i dy a maen nhw'n, mae'r data gael ei gasglu, gael ei sganio, lle mae'r data yna'n mynd i a falle. Wyna wedyn cwestiwn efo lle mae'r data yn mynd i, ydy'r data'n meddwl beth ni'n meddwl, ta ydy o actually, ydy wedi selio ar unrhyw wyddoniaeth sy'n ddim go iawn. Ydy hwn yn rhywbeth ti'n gallu rhaid i doctors gael? Achos Yn Ewrop mae o wedi cael ei gymrydwyo a falle yn America diolch wedi pasio'r thingy eto diolch wedi mynd drwad. So you scan for professionals dwi'n gweld fan hyn, you scan psycho. So mi o'n y stori yn yr wsos o dweitha amdan gwasanaethau sydd yn rhoi braces i ti a liners i ti gwisgo. Sorry, gai just pwyntio allan, dwi wedi darllen so you scan cycle sync ma, so dwi'n cymryd tawr y PP sy'n mesur dy plana. It's currently suitable for women within the last 3 months have met the following criteria. Your menstrual cycle is between 10 to 35 days, okay, normal, not under 18, not on hormonal treatment such as birth control, not with PCOS, not pregnant, not breastfeeding, and not having menopausal symptoms. So, as ti'n torri lawr literally, mae hwnna just yn bobl sy'n trio beichiogi. Yeah, basically. So, dio ddim necessarily, mae hwnna'n torri lawr fel lot fawr o fenywod. So, peth di hefyd, mae gen ti broblem efo pobl yn trio diagnosio hynna'n o'r data sy'n cael ei gasglu. Dyma be ydi, ti di bod yn neud o'r gyfer fel chwaraeon i ryw raddau, fel self-optimisation, right? So mae bobl ti di mynd trwy'r West Coast America thing o dwi'n mynd i optimisio gwynab fi, dwi'n mynd i optimisio gym membership fi. Mae hwn just y step nesa o mae literally, mae edrych ar y stwff mae o fel dystopian novel, a mae dystopian novels wastad gyd yn dod o'r un syniad o mae'r rhai cyfoethog, mae'r cyfoeth yna yn tynnu ti i ffwrdd o mundanity bywyd, sef pethau fel mae'r bwda'n deud, life is suffering, so old age, sickness, marwolaeth, maen nhw'n dod i bawb, ond mae cwmnïau fel hyn a ethos sort of modifio dy gorff di, beth yw'r gair fel cael y gorau allan o dy gorff di, essentially dwi ddim yn mynd i dwi'n mynd i gwthio marwolaeth a salwch mor bell i ffordd gallai mae jest mor minted mae'r bobl na ond y peth ydi mae'r bobl mor gyfoethog dydy humanity ddim yn Be ydych chi'n gweld yn ystod y sioe, mae'na gwyddonwyr yn dod i mewn cotia gwyn ac yn injectio iestyn efo baby hormones a shit cakes. Shit cake extract yn spredio fo. A hynna sy'n rhoi wneud i wallt o mor springy. Ie, mae yna bobl allan yna sy'n mynd yn really obsessed efo fo, a mesur, am fod ti'n gweld pobl yma fatha, wel, os ti eisiau colli pwysau, mae'n rhaid i chdi prynu scales ar gyfer bwyd chdi, a ti'n pwyso'r bwyd i gyd allan yn union, ac ti'n fatha, oh my god, dyna mae fywyd i fyw. And that's it, optimisation, pob
agwedd o dy fywyd di. Ond be dwi isio, ideally be dwi isio ydy Apple Watch neu rhywbeth tebyg, lle dwi jyst yn byw bywyd normal fi, dwi'n gorfod neud yn byd, ac mae o jyst yn gallu deitha fi, dwi'n meddwl fod na anwyd yn dod ymlaen, edrych ar y notification yma. Dwi'n yn haslo chdi constantly am stwff random, a ti'n gorfod mynd i jecio'r ffigura a'r numbers ar gyfer optimeiddio dy hun, a mae jyst yn notifio chdi wrth deud, fatha rei sydd yn ar gael ar y funud, dwi'n sylweddoli, ti'n mynd symud gymaint ag oedda chdi mis dwytha, wyt ti angen symud mwy, neu rhywbeth o dda, so ti'n cael, fatha, dwi wedi bod yn ddiog dros dolyg, dwi eisiau mynd allan. Mae'n iawn, dwi'n teimlo i bobl sydd efo perthynas dda hefo'i cyrff. I bobl sydd efo perthynas eiddfed, realistig hefo'i cyrff. Pan mae'n dod mae'n mynd bach mwy problematic pan mae gen ti app yn optimeiddio pob peth amdano ti a'r readings ma a dy watch di a stuff i bobl sydd hefo perthynas problematic efo'i cyrff yn y lle cynta. Fel pob peth, fel yr alcohol da ni'n yfed, fel unrhyw media. Cyn Instagram. Meddylia Instagram. Hwna ddyn nhw'n deud efo... Ti'n Instagramio, piss ti. Oh god, sorry. God, mae'r show ma di mynd. Ond mae beth ti'n neud, chys hwnna ddyn y peth efo'r sôn am yr liners a'r braces mae pobl yn prynu oddi ar y we. Oedd pwysa na'r danedd. Y danedd, ie. A'r pwysa oedd yn dod o angen cael yr gwen gorau ar gyfer Instagram a balli. Smile! A hwnna oedd yn creu y pwysa yma i fynd i gwasanaethau oedd lot o ratach na'r be ti'n gallu cael yn wlad yma achos ti'n gorfod mynd yn breifat achos sgyn ni'n dentist NHS i mwy. Ac oedd hynny'n chys bod pobl yn mynd ac yn trio cael fy heb mynd i weld doctor neu mynd i weld meddyg neu rhywun sydd yn gwybod beth maen nhw'n siarad amdan. Maen nhw'n gwneud niwad i hynna'n heb sydd wedyn methu cael ei... Welon ni fod ddynas na oedd ar yr Instagram effect. Documentary. Hwnnw ddim bod ti wedi dweud nes i Turkey i gael Brazilian butt lift a nath o wrong. La'r llywodraeth stopio fi gallu neud hyn. Ond eto dio, y bobl hefo pan mae gen ti perthynas problematic dwi'n mynd credu generally does na neb actively angen Brazilian butt lift. A ti'n bod beth sy'n mwy triennus wan, y mwyaf ti'n gwachod o... fi di mynd... Gynnau cwpl o YouTubers dwi'n rili mwynhau ynglyn â... basically, maen nhw'n analysio lle mae... social media, YouTube, pob peth i gyd, lle mae pob peth yn mynd. Un o'n nhw di Mina Lei, mae hi'n fenyw eitha ifanc yn ei egeiniau o America, mae'n neud lyflu video essays ynglyn â fel... basically diwylliant ar-lein ar crossover efo fel diwylliant bod iawn a stuff fel yna. A oedd hi'n deud fel, mae'r holl bobl yma sydd wedi cael Brazilian butt lifts i edrych o the Kardashians, rwan, mae'r whole look mewn dyfynodau wedi symud ymlaen. Ond nes i gled ac yn plant. Mae'r whole look wedi symud ymlaen. So, dydy'w cyrff nhw ddim yn ffasiynol nac yn, quote, desirable rhagor. Mae hyd yn oed y Kardashians yn cael eu butt lifts nhw wedi tynnu allan. A mae y bobl yma ti di investio dy fywyd mewn dilyn yr un peth yma. A dwi'n gwybod mae hwn mae'n just absolute cliché a popeth fel yna, ond dwi wedi bod yn cael profiad fel hyn just yn ddiweddar wythnos yma, just yn re-emergio fewn i y byd, achos eleni di'r flwyddyn a chydig yn y flwyddyn diwetha, ond fel rwan mynd allan hefo ffrindiau eto, ddim lot, ddim yn aml, dwi admittedly yn fam i 2 blant, so mae'n mynd allan ddim yn llawer, ond mae gennau fel 3-4 peth eleni lle fyddai'n goffod meddwl fel, oh god, dwi angen bod
mewn social situation, hefo lot o bobl eraill oedran fi, bobl dwi'n nabod, dwi heb fod allan mewn criw o bobl, heb goffod, what do I wear? Dwi'n di gwisgo heels ers 2 mlynedd rwan. Sut ydw i siarad efo pobl? Dwi'n punch rhywun y gwynaf a dweud fuck off. Well, beth sy'n dymlaen? Ti'n defnyddio bus ti i sgwennu negeseuon ar ei gwynebau nhw. Dyna exactly sut. Dyna beth ydw i'n wrong. So mae'na massive amount o hwnna, a dwi'n berson, dwi'n lyfio, dwi'n trio bod yn hippie, a dwi'n trio meditatio, a dwi'n trio gadael i'r stwff mae pasio heibio, a mae o'n di really cael effaith yn y fi, a dwi'n hyd yn oed yn teenager sy'n mynd trwy hyn am y tro cyntaf yn ffigur allan bod quotes corff fi ddim yn iawn ar gyfer hyn, ar gyfer y foment hon, but rwan mae pawb eisiau edrych o Kate Moss yn y 1990s, a dwi'n fel, oh shit, sorry. Mae gen ti fel, well, yes, ti'n gweithio'n dda, ti'n mesur dy fwyd, ti'n couple of grams o spinach. Outside every beautiful woman is a fat guy trying to get in. Okay. Mae'r shit cake na wedi effeithio na ti. Ti'n be, dyna ni. Na. Dyn ni'n cancelled. Dyn ni'n fucking cancelled. Hwn di'r rifin dwytha'r Haclediad. Wedi bod yn gret amser. Dwi hyd yn oed yn mynd i agor y madri ma. Oh, wow. Mae mor rybys, mae madri. Oh, wow. Hwn ydy'r rifin dwytha'r Haclediad. Ti'r abad. Mae yna hen fynaich really skanky ti fewn yn efo. It's a bad. Dyna ni. Mae'r drosodd, dyna fo. Right. Hwn ydy'r dwytha. A dyn ni'n ganol sgwrs really profound amdan fel. A hynti'r peth. Hynti'r peth gweitha. Dwi'n licio dod o lefela. Ti'n dod o fel nawr. Hynti'r peth gweitha. Mae di bod yn yfad shit cake beer na. So dwi'n mynd at dim meddwi. Good point, actually. Mae'na active ingredients arall yn efo. Oes, mae rhaid. Charlotte Church yn ei bloody eglwys hi. Oh, wow. Lle bynnag ma hi, just yn cymryd mushrooms o goedwig. Oh, wow. Anyway. So mae'r PP sensor ma. Just peidiwch. O CES. Mae'ch cyrff chi yn amazing, right? Mae heneiddio yn rhywbeth dydy pawb ddim yn cael chance i neud. Okay? A hefyd ydych chi rili eisiau byw am beth? Ydych chi rili eisiau... Wel, mae Estyn eisiau byw am beth. Rili ddo. Dwi gweld y Sopranos eto. Oh, god, dal. Fine, just gwachio ar YouTube, mae'na fel loads o fideos sy'n just yn, crynhoi nhw i ti. Ti'n fine, fi ti'n teimlo bod ti wedi watcho. Gwachio person of type X watches thing Y for the first time. O, na ti, fi di'n fine. A dyn ti'n fine. Fi di'n fine. Neu fatha... X reacts to Y. Yes, didn't react to Sopranos. Yeah, I just... A 2-year series ar YouTube. Ond dyna'r peth, os dwi'n mynd gweld o, be dwi'n mynd i siarad efo pobl, dyma pan dwi'n allan. So... Ie, chos mae'r Sopranos yn dod i fyny'n aml pan ti allan yn y Black Boy. Dwi'n cael fy Soprano shameio o hyd. Wyt ti? Gan pwy? Pobl dred e. Ti'n fel ma nhw? Mae'n living trio bod Sopranos. Beth i enw chi? Oh, god. Mafia dre. Na ci... Edie Falcon honio rhywun. Na ci... Soprano Cymraeg. Be? Charlotte Church eto? Catherine Jenkins. Catherine Jenkins, yeah. He actually mezzo, but we'll let it slide. Yeah, Sopranos. Sopranos, yeah. Oh, yeah, cyn mwy na gi. So mae o'n Gynarfon yn dweud, o, dwi'n wedi gweld o, hi'n dweud, o, be, ti wedi gweld sioe amdan pobl yn canu opera? Ti weld. Yes, dyn. Hwna'n impression fi o Catherine Jenkins. Ti'n gret. Spot on, dwi. Chef's kiss, Bryn. Yeah. So, yes, so heb am y PP sensor, Lenovo laptops newydd, BMW's colour changing concept car, CES. Ie, beth ydych chi'n meddwl o'r laptop na, cyn i ni... So, Lenovo's new laptop, new yoga book, has a second screen above its screen. Ie, mae'n lun os pob ffordd ydych chi'n gallu defnyddio fo. It has a second screen above its screen. The many faces of the yoga book. Yoga book. One of them is sure to help me get my work done on time, right? So, mae o'n edrych... Ti'n gallu cael o fel rhyw fath o Kindle layout, fel llyfr. Ti'n gallu cael o hefo'r...
so ti'n gallu rhoi'r keyboard ar y sgrin isa. Oed. A iwsio fo fel trackpad. Oed. A iwsio gwylod y sgrin isa fel trackpad. Oce. Na'r un maen nhw'n cadw dangos yn eich lluniau i fod y ddau sgrin yn pwyntio at eich dangos yn y llun yma. Fel se ti'n neud mewn edit suite neu rhywbeth, ti'n cael fel sgrin... Mae'n edrych eitha mental. Mae'n edrych fel set diddorol. So basically, ti'n agor o fyny fel llyfr, lle fysa ti mewn laptop arferol hefo'r keyboard ar y quotes gwylod, mae gen ti sgrin arall, a mae'r keyboard yn dod ar wahân. Ie. Diw, sy'n ni'n trio fo? Definitely. Mae'n ddiddorol. Ie. Mae werth gweld. Mae fel workstation yn hytrach na laptop yn dydio. Yndi. Mae mwy fel... Dwi'n gweld o fel corporate device. I wneud cyflwyniadau. Ie. Lot o bethau felly. Ie. Na, dwi'n licio fo. So, Lenovo bidio? Yoga book. Yoga 9. O, na si. Shockingly useful. 9i. 9i. So, dwi yn licio fo. So, ni'n iwsio hwnna'n gwaith, definitely. So, sa chdi'n gallu cael dy recording GarageBand ar y sgrin gwylod. A ni ar y top. So, ti'n gallu cael GarageBand arno fo bod na set achos... diolch yn mac. It is the Windows. Disgwyl blwyddyn arall a fydd Apple dwi'n fynd efo fersiwn I hynna o'n fod yn fydd yn revolutionary eto. Fydd yn revolutionary. The Thomas Edison of computers just basically neud pob peth sydd yn barod yn well. Wel, bydd yn deud good artist rhywbeth, great artist steal. Borrow. I don't know. Good artist borrow, great artist steal. Siarad am dwy'n pethau gan artistiaid. Un o'r big things da ni wedi bod yn cyfro ers dipyn ydy dwi eisiau dweud emergent AI, a mae hwnna'n thing gwahanol a terrifying. AI, mae gen i Iestyn yma fel un artist. Peth arall pet artist pobl yn gwybod ydy bod Iestyn a fi actually yn AI chatbots. Da chi yn. Created by Sioned. Created by Sioned's mind, wythnos yma. Ti'n gwybod, ti'n cael y wythnos... Wel, da ni wedi siarad dros y blynyddoedd diwetha. Mae brains pawb yn, shall we say, chydig bach o scramble tofu. Wythnos diwetha yma, mae'n fi wedi bod yn mwy particularly scramble tofu nag yn arfer. A swn I ddim yn syni bod fi wedi dod fyny efo emergent AI chatbots o ffrindiau fi just I gael cwmni. Mae'n byw yn y ddinas yn bell iawn o ffrindiau chi gyd, a does na neb just yn popio fewn am chat. Mae hwnna'n rubbish. So dwi'n yn cofio tro diwetha nes I just popio draw I weld rwy'n. Neu cael rwy'n popio draw fan hyn. Ond mae hwnna'n fwy o falle o symptom o fi yn hytrach na... Wel, oedden ni'n eisiau deud I beth Sioned. But, you know... Ie, mae'n reswm pan da ni'n byw mor bell. Nethon ni gael cyfarfod a penderfynu. A just penderfynu canslo fi. Dwi'n cytuno. Fi'n credu dylen ni. Ond, mae gennym ni cwpl o erthyglau fan hyn. Apple unveil suite of AI-voiced audiobooks. Oedden ni kind of gweld hwn yn dod. Erthygl yn y Guardian. Erthygl eitha bach o long read amdan. Basically, it's the opposite of art. Why illustrators are furious about AI sydd yn ddealladwy iawn. Mae hwnna'n erthygl, so di llun... 23 Ionawr yn y Guardian os chi eisiau edrych yna fyny. Mae'n mynd fewn yn eitha tofn I fel sut mae AI yn gallu creu syniad o lun o pob peth mae wedi cael ei ffidio, ond dio byth yn mynd I allu dod fyny hefo cysyniadau newydd. A mae creativity dynol yn... O'r rhywun, pwy ydi... Oedd nhw wedi deud I ChatGPT sgwennu caneuon gyn rhywun. Nick Cave. Nick Cave, ia. Oedden Nick Cave mynd, this is shit. A mwyn mynd yn ôl I beth ti'n neud ydy. Mae o just I roi dy geiriau at ei gilydd mewn ffordd sydd yn cyfuno fo patrwm mae wedi gweld o'r blaen yn ytrach na fel ti'n deud dod I fyny efo'r geiriau ei hun. A really pe mae'n neud, a ti'n gweld o weithio fel lot o stwff mae'r beth yma'n greu,
patrwm o'n dilyn, chos i'n gofyn iddo fo wneud yr un peth. Ti'n rhoi un syniad iddo fo, wedyn ti'n newid y manylion chydig bach. Yr un syniad gei ti nôl, jyst efo'r manylion di newid chydig bach. Mae o'n... Diolch yn greadigol yn yr un ffordd am y pobl yn gallu bod ar y funud, herwydd sgyn fo'n ffordd o fod yn greadigol, yr un peth mae'n neud ydy. Na, dim creadigrwydd ydi o, ailgylchu smushy, ail-wampio. Ac, ond ti'n gweld hefyd, ti'n daeth wedyn efo'r audiobooks a'r illustrations yn falle, ti'n daeth pam bod cwmnia'n efo diddordeb wneud hynna, chos maen nhw eisiau cyfyngu costa falle. Mae na couple of quotes da iawn yn yr erthigol Guardian mewn. So na i just dweud, artists and illustrators aren't so sure about the longevity of AI image generation. AI generated art has a specific look to it, says Syed. As time goes on, users will be more attuned to it and start to turn away from it because of its inauthenticity and cheapness. I also think that in response to AI, we might even see a re-emergence and reappreciation of traditional media. So... Ond y broblem ydy, wrth gwrs, i artistiaid, mae'r jobs bach na o just neud rhyw llyfr y plant, bethau fel na, yn mynd i fynd. Yes, ti sydd wedi bod yn dod ar hein i ni dros y flwyddyn. Lle mae'r erthigol yna? Guardian Art and Design. Mae o yn... Guardian Tech. Doedd o ddim yn y note to note. Doedd o ddim yn y note to note, na, achos o'n i di anghofio. Sorry, sir. Mae'n art and design, culture, art and design, gan Sarah Shaffi, ydi o. A mae yna llun fantastically AI-generated, scummy iawn, ar top yr erthigol sydd yn... Ond nathon ni ddim, i gyd fynd efo hwnna, yr un arall nathon ni ddim reid i fewn yn y notes, ond nathon ni rannu, oedd yr un, the movie that was never made yn yr... Times, New York 1970s. Dim yr un Hodorowski na? A version o'r basically Tron. Ond edrych bod a Tron. Hodorowski's Tron. Dyna oedd oedd hwnna'n beautiful. A dyna lle mae'n gallu cael ei ddefnyddio de. Lle, ond mae dal yn cwestiwn wedyn, wel, dwi'n mynd i dalu rwy'n i wneud y lluniau yma ar gyfer prefis i'r ffilm, ta dwi'n mynd i deipio fewn y geiriau yma a tweakio fo tan dwi'n hapus. Teimlo yna dyna sut mae Disney Marvel yn neud ffilms anyway, i fod yn honest. Ie. Ond oedd yn dda efo'r un yma oherwydd fod... Ond y peth fatha nes i bwynt allan pan oedd ni'n trafod y blaen oedd y lluniau oedd yn yr erthigol yn anhygol, ond nath nhw byth dangos be oedd y prefis nath gael ei wneud i drio gwerthu'r ffilm i Hollywood yn y 70au. So o'n eisiau gweld be oedd y gwaith celf yna. Lle doedd y syniadau yna dda'r AI defnyddio i greu hynna. Nath nhw fwydo hwnna i fewn hefyd a fod o di manipulatio hwnna ta ydy'n hollol o scratch de. Chos os i'n edrych ar rei o'r fatha'r sketches a balle a'r concept art mae rei o'r pobl mae dod i fyny efo ar gyfer mi'n ar Star Wars yn un mae versions cynnar o Star Trek Dune a bob math o bethau mae na concept art anhygol di cael ei greu. Ac os mae'r AI mae di dod i fyny, tynnu hwnna allan o ryw dwll o rwla, a mae o jyst i dod i fewn i'r byd, gret, mae hwnna'n anhygol. Ond, mae'r syniadau mae di dod o rwla. Dwi'n credu na dyna di'r cryfder. Mae rhain yn hen syniadau, mae nhw'n syniadau based ar celf sydd wedi ei greu. Dydy AI ddim yn mynd i roed yr peth nesau ti. A which dyn ni'n gwybod, ti'n edrych ar gymaint o celf a diwylliant. Dwi'n casau eisiau labels like Gen Z or stuff mae gyd. Like y bobl yn ei egeiniau cynnar, teens hwyr rwan. Y stuff, maen nhw di mynd mor bell off. Like, dydy fashion ddim actually'n golygu unrhyw beth rhagor, achos maen nhw yn cymryd i holl inspiration nhw o bob man. Does na ddim look rwan, like, look rwan ydi
oh god, I shudder to think, look at like, pan o'n i'n coleg, so like, tro'r y ganrif, mae pawb yn edrych fel rhyw fath o Instagram version o Paris Hilton yn cwmpa allan o club efo Lindsay Lohan. Fatha 40s... Ond mae hwnna ar yr un pryd a like, popeth arall, fel, dwi'n mynd gwybod os dwi wedi siarad amdano fo. 1940s manga pilgrim. Hwna, na i gyd. A dwi'n lyfio fo. Ond dwi'n gwybod dwi wedi siarad am Blackbird Spy Plane ar y show o blaen. Dwi'n clod yr enw ond dwi'n cofio. Bosib iawn bod fi wedi bod yn trio deitha chi sain o fyny amdano fo. Blackbird Spy Plane. Basically llythu fel Substack. Ond achingly cool bobl o Brooklyn Substack ydi o. A mae'r influences a'r eclecticness o'r... Dyn nhw'n neud trend forecasting, ond maen nhw basically yn deud, like, dyma'r cool stuff. Like, mae'r iaith yn fo, mae'r Saesneg yn fo yn completely fel... like, mae'r Saesneg yn cael iwsio mewn ffordd, like, chopped up a weird. Mae fel fucking beat poetry, geiriau a stuff. So gyda i fet byw yn bell o fi. A mi o'n ni 40... Newid roi 43. A mi o'n mynnu deud pethau fatha y lle galw fo'n Shepherd's Bush sef ardal i Llundain, mae'n galw fo'n Sheppy Bee. Na di hwnna ddim yn mod, mae hwnna'n Nathan Barley style neu'n Shea-Boo neu'n galw fo'n Panny D am y pandemic a ti fatha Bryn? Ti angen intervention. Ti angen intervention. So nes i droi rownd iddo fo a just deud iddo fo be uffar ti'n neud? Ti yn dy 40 have some dignity. Na, trio graspio kind of gwellt olaf ieuenctid. Nes i deud dwi'n mynd cael bod bobl ifanc yn siarad fel na chwaith. Ond apparently ma nhw chos mewn hongen gwmpas efo nhw beth a benydd a ti just dda ti yn dy 40 just cam bach o hynna'n barch. I mean. A oedd o'n deud na mae pobl hwn cael dynyddio gyda dangosau fi fel cael iwsio dwywaith mewn 2 bapur newydd heb irony a naid y goelio di. So... Tan hynna, fuck off. I love you, ond... Fuck off, yeah. So, hwnna... Mae'r AI voiced audiobooks ma bach... Mae hwnna'n mynd fewn i fel performance pethau. Mae hwnna'n rhywbeth da ni di bod ar y llyfr... ar y podcast yma, da ni siarad amdano blaen, hefo accessibility. Ond mae hwn yn dod fewn i actual perfformio gwaith celfyddydol. Dwi'n gwybod lle da chi'n sefyll a... Wel, so o'n i di gwaith intro, o'n i am creu cyfres o fideos training. Ac oedd boss fi oedd o isio bod llais ar y fideos ma. A ni fatha, oh god, na, please, na. Na, byth, na, please, na. Just need to sure, na. But Bryn, I think someone talking would make it better. Oh, sicr, dim fo, byth fo. A ni'n teithio, mae actually siarad a perfformio ar fideo fel actually yn skill. Mae actually rhywbeth i chdi fod yn... Mae o'n... Ti'n cweru rhywun sy'n rhywun di actio o'r blaen ar un o flaen camera neu ma nhw'n just yn mynd i syllu ar y camera a ddim yn gwybod be i wneud. Ma nhw'n mynd i anghofio lle mae dwylo nhw angen bod. Ma nhw'n mynd i anghofio sut mae cerdded. Dyn nhw'n mynd i oedd yn siŵr sut mae cymryd i gwynt a mae'r whole thing am dorri lawr. Ti roed rhywun sy'n actually gwybod be ma nhw'n wneud. Feith nhw actio'n naturiol, feith nhw siarad yn naturiol. Ma nhw'n gwybod lle i stopio, lle i roi gwynt, lle... A hefyd, nid yn unig hynna, ti'n gwneud rhywun sy'n rhywun i sgwennu sgript o'r blaen a gofyn nhw'n sgwennu sgript. Mae'n mynd i ddweud,
dyma ni, da ni yn y lle yma. Mae'r lle yma yn wych. Yli golygfeidd yn y lle yma. Mae'r lle yma jyst yn anhygol. Lle, mae rhywun naturiol wedi bod, fucking hell, yli ar hwn, mae'n awesome. A ti'n mynd i gael rhywbeth bach mwy naturiol yna fo. A mae'n mynd i edrych yn stiff, mynd i edrych yn... A mae'n fideo anhygol o rhywun yn ei breakdown o Anthony Hopkins mewn golygfa yn Westworld. A mae'n andros o fideo diddorol chos maen nhw'n mynd fatha freeze frame, mae'n mynd trwy'r dialog a dangos lle mae o'n stopio, be mae wyneb o'n neud, sut mae'r actio'n digwydd, sut mae'r inflection yn newid, sut mae'r speed yn newid, sut mae'r tôn yn newid. Mae hwn yn beth artistiaid, right? A dyna dwi'n dweud. Mae'r top tier yn wastad yn mynd i fod, rhywun pethau opera singers, beth yna. Ond mae hyn oed y medium tier sy'n gallu nid dda. Just yr kind of scrabbling panto actors. Dyna beth i Sir Bos. Oedden ni'n byw, oedden ni'n best yn Llundain. Oedden ni'n mwyn o lai ar ffin y West End. So ni'n gallu just taflwyd carrag allan trwy ffenast a hitio actor siwr o fod. So ti'n grabio rwy'n off the street, mae yna 52% chance bod nhw'n mynd i fod yn actor. Neu bod nhw'n tourist o'r rwla, ond mae'r odds eitha da. Ond peth ydy, mae'ch chi'n ffindio'r pobl ma a gweithio efo nhw a creu rhywbeth sydd yn bach mwy sydd actually werth gwylio. A so mae'r sgil a mae'r dal dwi'n gweld beth mae'r gymaint o lyfrau allan yna ti beth yn mynd i gallu cael actor yna i darllen. Mae hyn yn y broses hyn. Mae rhan fwyaf o'r llyfrau yna yn bobl sydd wedi iwsio AI i sgwennu nhw mwyn gwerthu nhw ar self-publishing Amazon. Achos dwi wedi gweld yr YouTube ads, dwi'n casau YouTube ar ffôn fi. This is the easiest way to make money online in 2023. Ti'n cael AI sgwennu llyfr i ti? Achos mi nath Folding Ideas yn dod, Dan Olsen nath o fideo amazing amdan sgwennu llyfr mewn a mae'n real snapshot of his time achos mae'n deud nes i sgwennu llyfr ti'n cael rwy'n i sgwennu llyfr i ti a wedyn wyt ti'n rhoid ar Amazon self-publish a wedyn wyt ti rwy'n yn cael rwy'n i narratio fo a rhoid o'r Audible a mae gen ti just continuing income stream. Rwan, dyn nhw'n hyd yn oed angen hairio'r person i sgwennu fo. Maen nhw literally yn ffidio fo fel prompt mewn i chat GPT alike. A mae'r llyfr yna i ti, a wedyn ti'n cael yr AI i ddarllen o i ti. A mae just yn... mae bobl yn mynd i sylwi bod o'n rwtch, ond mae yna percentage o bobl ddim yn mynd i sylwi bod o'n rwtch. Side note bach, o'n i'n gweld ar Wedwell heddiw neu ddoe, mae'n dod yn blwyddyn ers i Dan Olsen gyhoeddi yr Line goes up? Ia, ar NFTs. Classic. So, mwyn dal ond hefyd, mae'r fideo yna wedi para'n hirach na NFTs. Oedd cyfarwyddwr ein hanwyl ffilm di ddim ni Lenny ti'n fe sgynna'n gair drwg i ddeud am Duncan Jones gynnau rhywfaint ddim gair drwg i ddeud am Duncan Jones ond oedd o basically fel so all those bored apes I think they've just disappeared I can't find my bored ape neu rhywbeth dwi'n cael dod i prynu un fel piss take a oedd o fel, na literally, dwi ddim yn credu bod y service sy'n cadw nhw fel arno rwan. Ac yn i fel, oh shit. So, uncorroborated news, of course. Ond, fel ti'n ydi, mae gen ti tamad yna'r farchnad a rhyw radd mae hwnna, a be lle wyli di dod wedyn ydi Amazon yn creu AI wedyn i dod o hyd i'r llyfrau sy'n cael creu gen AI a wedyn cymryd hynna allan. I don't know, ystyn nhw'n income stream ydyn nhw. Alla'n gweld Amazon yn neud yna. Maen nhw wedi stopio fi gallu prynu stuff ar Kindle i oldie hen fi. Wel, mae'n wir. Anyway, di hwn ddim yn bwysig. Ond, ydy AI's... It's coming. Yes. It's all coming. Dyna beth dwi eisiau dod at... Yes, achos ti ydi, fel da ni'n neud like, bob mis rwan, dwi'n basically dod i'r cornel celf. Clas clai efo yes. Yeah. So, fel artist, like, wyt ti like, yn ei chanol hi o like, pa darn o gwaith fi sy'n mynd i gael ei ddwyn gan sentient AI nesa?
Mi oedd na stori ddoth allan ganol y mis lle apparently os ti'n defnyddio Adobe Creative Cloud ac yn defnyddio i storage nhw ar Creative Cloud, maen nhw yn sgripio dy waith di a defnyddio fo ar gyfer treinio i AI nhw. Ond does am really ymchwil mawr di gael ei wneud i fewn yn fo'n iawn eto. Mae hwnna'n fel pan wyt ti'n rhoi pethau fewn i spell checker cysill a ti'n clicio, yes. Ti'n actually sylweddoli, mae stuff i gyd yn mynd i bobl cysill. Okay, sorry. Yndi. Training the AI. Fel y show yma. Gan cynnwys poison pen letters that ydi sgwennu y gyrru. Which dwi yn spell checkio i neud siŵr. Ond dwi'n siŵr efo cysill ma nhw'n deud fatha, do'n ni'n Ydyn, maen nhw'n deud ti. Ond wyt ti just yn mynd click, yes. Ti'n defnyddio rhywbeth fatha Dropbox, ond version Adobe o'n efo, a mae jyst yn sgripio dy shit di i... Mae hynna'n fucking immoral. Hefyd, ystyried hefyd, so... Mae hwnna'n illegal? Ish. So fod data personol, a ti'n sgripio fo... Falle bod o? Falle bod ti'n cadw fo medical records ti mewn PDF? Falle bod ti, ond yn assume bod o ddim yn data personol rhywun, a mynd yn y telera, a ti wedi cytuno'r telera, then... Os boi sy'n darllen y telera. Heblaw am ti. Wel, dwi'n mynd yn dweud. Oh, God. Sorry, yes. Mi o gen i rhywbeth, hwnna dweud, y peth arall i ystyried ydy, does a neb, dwi'n meddwl wedi wneud ymchwil mewn i be ydy'r sefyllfa hawlfraint efo lluniau ma sy'n cael ei greu a'r gwaith ma sy'n cael ei greu gan y bots ma. Pwynt. Chys mae'r hawlfraint yn mynd i'r person greiddiol dda'n ei creu y gwaith. So a fys y perchnogion yr AI, technically... Wel, ydy'r AI yn... Ydy'r AI ddim eto'n berson, so diolch... O, mae'na gwmni sydd wedi creu... So ydy'r hawlfraint yn mynd iddyn nhw. So os ti'n defnyddio yr AI i greu rhywbeth, a i nhw wedyn sydd yn berchen ar y gwaith, a dyn nhw ti wedyn gallu defnyddio fo. So mae'r syniadau di mynd i fewn i'r peth, i greu y thing. Mae'r AI di pwyni allan yr gwrthrych, ond IT sydd wedyn y PR gwrthrych? Na, swn i'n cymryd bod o'n dod gen perchenog beth sydd wedi generatio fo. So mi o'na achos... I suppose ddim. Wel, chos o'n achos chydig o flynyddoedd yn ôl, lle yna monkey wedi cymeryd llun o'i hun, efo camera rhywun. A ddarin nhw i'r llys. Os dwi'n cofio'r achos yn iawn, ddarin nhw gytuno bod yr monkey oedd y bia yr hawlfraint, chos yr monkey wedi creu y gwaith. Dim yr ffotograffydd, chos dim y fod gymerodd y llun. So bys hynna'n golygu bod y cwmni fel endid sydd yn mae fel... Ond y cwmni ydi perchenog... Nhw di'r legal entity sydd yn berchen yr ond nhw sy'n representio'r AI. So... Oh my God, mae brain fi di toddi. Dwi'n recno sa ti'n ffindio. Ond eto, fel, ti'n mo, dyn ni dod nôl at y ti, yes, ti'n mo, dyn ni'n ryngs eitha isel ar fel, dyn ni'n fel Damien Hirst, na ddim byd fel na. Ond... ydy o'n mynd i fod yn impactio, ti'n mo, gwaith celfyddydol, bobl o dy gwmpas di, est? Wel, dwi'n meddwl fydd pobl dal eisiau... Mae pobl yn hen ffasiwn, dydy. Mae pobl yn hen ffasiwn, a maen nhw dal eisiau pethau gywir, gyn pobl gywir. Ond, os maen nhw eisiau rhywbeth cyflym, mae'r un peth a deud wan ti'n prynu Word neu Pages, neu unrhyw beth fel na, ac mae'n dod efo template o menus neu invites i parties a stwff fel na. So dwi ti'n yn reid y gwaith yna i'r dylunydd yr ardal, oherwydd, wel, be di pwynt, mae gynnu fi'r templates ma yn dod yn hwn. A so efo'r pethau bach fel na, mae digon hawdd gweld fydd na
llai o waith yn mynd i bobl ar gyfer rhai o'r jobsys, mundane, oherwydd mae yna logo creation apps di bod online ers blynyddoedd, fatha rhan o Squarespace neu be bynnag. Ond mae pobl dal yn neud pres a busnes allan o creu branding call i bobl ac yn gwybod ti'n cael yr input yna gyn human, ond i fi, dwi'n mynd i ddefnyddio'r AI tools ma i just mynd angwaith y mellach. Ac yn gyflymach, de. Am fod ma... Mae fel cyfieithwyr, mae machine cyfieithu wedi dod ymlaen yn anhygoel yn yr amser dyn ni wedi bod yn neud y podcast yma. Mae wedi bod yn, cyfieithu, oedd Google Translate yn joke. Oedd. Punchline am amser maith. Rwan, mae o'n declyn. Ti'n mynd i ddefnyddio'r peiriant yna i gyfieithu toreth o, ond wyt ti'n mynd i prawf ddarllen hwnna nes bod na'n byd ar ôl. Fysa ti'n teimlo bod rhywbeth fel na, so sut wyt ti'n dychmygu sa ti fel artist yn iwsio fo, wyt ti'n iwsio fo i gael syniad, neu bysa ti'n iwsio fo i fel visualisio rhywbeth wyt ti'n quite yn gallu visualisio, neu... Wel, ti'n gallu defnyddio fo i gael syniad i ddechrau ni, neu hyd nod i manipulatio rhywbeth ti di tynnu'n barod. So ti'n gallu ffidio delwedd fewn iddo fo? Oed, a ti'n gallu tyfu'r llun allan neu peintio rhywbeth allan yn un ffordd. Fatha content aware fill sydd yn Photoshop. Hwnnw ddim... Mae hwnnw'n mynd mwy tuag at AI system ond dwi'n meddwl fod o wedi bod. A mi fydd yn gwella oherwydd y gymaint o wybodaeth mae wedi cael wrth pobl yn tweakio fo a tra gweithio fo i gyd allan. Ond so mae'r tools yna yn briliant. Mae Google Photos wan efo'r Magic Erase, dydy. So mae'r rhai bod y data yna mynd yn ôl mewn i Google i dweud, mae pobl tynnu lluniau lan y môr yn hoffi tynnu cael gwarad o'r pethau yma yn y cefndir. Am fod beth dwi'n gorfod wneud lot ydy tynnu bethau allan mewn fideos. So dim just un llun di o'na, mae 25 bob eiliad. Mae'n content aware wedyn. Mae o'n straen os dwi'n gorfod wneud o bob ffram. So mae o'n wneud y gwaith fatha'r gruntwork i gyd. Yndi. A wedyn, sydd wedyn yn creu mwy o le i ti wedyn gallu canolbwyntio ar y pethau mwy creadigol. Yndi, yn union, ti'n misio wneud y pethau boring. No. Mae'n gret pan mae'r tools yna i chdi just wneud o'n gyflym a cael gwarad yn fatha'r un peth mae'r rei o'r footage da ni'n gael yn really noisy yn wedig efo green screen a mae yna darn AI yn y meddalwedd yn gweithio allan wel dwi'n gweld y noise ffaint ti eisiau fi dynnu fo allan algorithms ydy'r thing sydd yn gweithio hynna i gyd allan a dwi'n misio mynd trwy fo'n gweithio ac just dweud sgwar yna fo dweud hwnna di'r noise get rid a dyna lle ddylio fo chi ddynyddio ydy i wneud y stwff yna eto mae o fod yna i wneud y waith di'n haws dim fatha i ryw radda cymryd drosodd just i helpu chdi i wneud chos checklyn ydy o'n diwedd y diwrnod dwi'n meddwl fod yna i wneud y waith di yn dy le di meddwl fod i'n wneud y waith di'n hawddach ond fod efo stwff enwedig efo fideo mae o'n mynd i gymryd blynyddoedd maith tan ti'n gallu teipio rhywbeth fewn a fydd o'n creu fideo call o rhywbeth ar y funud mae eitha da os ti'n gweithio allan sydd wedi deipio rhywbeth o'n ti'n cael llun yn ôl ond wedyn i ddefnyddio'r llun yna fewn fideo fydd o'n mynd hir ond dwi'n siŵr fydd i dal yn cael yr teimlad na di hwnna mae'n edrych cweit yn yma rhywbeth off yn efo a dwi'n ffaint o hir bydd o'n yn Candy Valley y mwyaf ti'n meddwl amdano fo ma nhw wedi creu ffilm AI generated yn barod mae o'n bodoli achos nathon ni watcha do echnos guys so ti'n deitha fi mae ChatGPT scriptio ddo a Midjourney nath animatio fo dwi genuinely'n teimlo bys o hwnna'n believable wrth watched Warcraft
Dyna sut da ni'n teimlo. Fair play. Mae o'n, Ydych chi'n barod? Dyma fo hostwrs. Ydych chi'n barod i ddod hefo fi? Yes, gyd i ddeud unrhyw serious stories arall ar ddiwedd y siow, cos dyn ni yn mynd i'r world of Warcraft, na ddim dyna beth i enw fo, ond da ni'n mynd i'r world. Draw i Azeroth. Draw i chi. Stormwind. Stormbreaker. Storm Chaser. Today's episode is brought to you by East-Aitlai. Cys o rai fi roi nhw maen. Wel, yn i chi o'ch o draw, joiniwch efo ni yn y World of Warcraft. For the Horde. For years, our world has been at peace. But something is coming. I can feel it. Dark forces are upon us. Find these beasts, or whatever they are. Our world is dying. There is nothing to go back to. If our people are to survive, we must make a home here. Whatever happens. Whatever happens. If we do not unite, our world will perish. This doesn't need to happen. There is one who may help us. For orcs, there is no other life but war. No, but with the humans' help, there could be. Why are you here? To save our people. Can we trust him? They're beasts. They should all be destroyed. Are you sure about that? We'll protect the kingdom, you and I. You'd side with the humans against your own kind. This is suicide. We have no choice. We should attack with full force. Whatever you plan to do, do it now! Mae na broblemau hiliol yn y ffilm yma. Anyway, sorry, da ni nôl. Haia, croeso pawb, croeso i The World of Warcraft. Sorry, Warcraft, colon, the beginning. Yikes. So mae Warcraft wedi bod ar y rhestr ffilm di ddim ers amser maith. Da ni'n licio Glorious Tragedy. Dwi'n meddwl oedd o ar yr rhestr greiddiol o ffilms. Waw, oedd, cyn i ni wneud Specific Rim. Cyn i ni wneud Specific Rim. Neu Specific Edge? Yeah. Specific Ring, Edge of Darkness. Edge of Darkness, yeah. Edge of rhywbeth. Of Tomorrow. Yeah. Specific of Tomorrow, Rimmy, Edge of Darkness. So, Iestyn, ti oedd wedi atgoffa ni am hwn. Ti oedd wedi fflagio fo fyny fel... Yeah. So basically, bai ti ydi hwn, Iestyn. Beth yw... beth oedd dy feddwl di ynglyn â neud o rwan? Am fod mae o wedi bod yn un o'r ffilms na lle dwi'n meddwl, mae rhaid fo hwn yn really shit. Oherwydd, ti wedi clod neb yn siarad amdano fo ers iddo fo cael ei gyhoeddi yn dod allan, ac gyda mae'r gael yn unman, ond mae Netflix newydd roed o fyny, a nath o popio fyny ar new on Netflix, ac yn meddwl, right. I want the crap out of that. So, be na i ddeud amdan Warcraft ydy, yn anffodus, dydy o ddim yn mor shite bod o'n bleser i wylio. Di o ddim yn Ice Catastrophe, di o ddim yn Diana the Musical, di o ddim yn Valerian and the City of 1,000 Piss Takes. Right? So dyna fy mhroblem. Mae gyn Dane DeHaan fwy o bersonoliaeth na rhan fwy o'r actorion dwi'n dweud ti gilydd. So Warcraft, right, da chi'n gwybod ni, da ni ddim yn gaming podcast, da ni ddim yn gamers mawr, da ni ddim wedi chwarae pethau mae Blizzard Entertainment wedi rhoi i ni. Yr unig baggage o'n i'n dod fewn i'r show, i'r ffilm yma, oedd, dwi'n really licio Duncan Jones ar Twitter.
Okay? He's a good guy. Right? Mae di dod allan loads mwy normal neu dyle mab, like, the thin white duke ddod allan fel. Ziggy Stardust is your dad. A mae o'n kind of chill guy. Chill normal guy. Lyfio fo, right? Funny, great. A nath o ddod fyny, wythnos diwetha, efo, oedd o di retweetio cwbl o erthyglau lle oedd bobl just yn ail-wylio Warcraft. Ac o'n i mor agos a hyn, viewers, i tweetio fo i ddweud bod ni'n neud o'r show. Ond bys hynna'n golygu self-promotion i'r Haclediad. A da ni'n neud hynna. Da ni fel, like, underground Brooklyn gin joint. Da ni ddim... Ti'n gorau cael y password i gallu cael y to feed. The monetization strategy ni ydy question mark. So, Duncan Jones, good guy. Licio source code. Love your moon. Pawb love your moon. Moon yn gret. Moon, source code, love it. Yn anffodus, right, so mae Warcraft yn cychwyn yn really gri. Yn fy marn i, right? Bryn, shush. Yes, tyd hefo fi ar y siwrna yma, right? Mae Warcraft yn cychwyn gyda, basically, domestic orc pillow talk. Pillow talk, as it were. Right? Ac o'n i'n lyfio hynna. Like, oedd yn cychwyn mor gri. Oedd yn cychwyn efo boi orc mawr, draca, gwraig fo, dŵr o tan y draca. Right? Yn cael chat yn ywrt nhw. Ti byth yn gweld hyn. Oedd o fel decolonialise fantasy, right? Yn Lord of the Rings, oedd be di enw fo, love him, Johnny mynd i ddeud J.K. Rowling. Oh, sorry. J.R.R. Tolkien. Oedd ti love him or loathe him, right? No, ti ddim yn loathio fo, pawb lyfio fo. Ond, oedd o'n dod o perspective eitha colonialist. Hynny ydi, orcs, dark people, bad. Hobbitses, Somerset people, good. English, white people, great. Elves, extra white, excellent. Ti'n ma? A dyna yn 1938, that's it. Okay, fine. Ac oedd Warcraft yn cychwyn hefo orcs, like domestic orcs un. Mae un o'r orcs, mae hi'n disgwyl. A mae'r massive... Gan i fynd yn ôl i shot cyn hynna sydd mae'n actually cychwyn. Sorry. Dau berson, well, orc a human yn edrych fatha fod nhw'n mynd i cwffio a maen nhw'n rhedeg at ei gilydd a wedyn mae'n cael ei fewn i ffilm a maen nhw'n neud rhyw narrative voice over ar cychwyn y ffilm ddim hoffi. We've been fighting for centuries, we don't know why anymore. Ac mae hwnna i fi ar ôl gweld y ffilm mel, ydy hwnna yn dod o dyfodol y ffilm da ni'n newydd weld? Ydy. Spoilers, mae Orc Moses, sef y babi bach orc sydd yn popio allan y diwedd y ffilm ac yn cael ei rhoi mewn basged o frwyn, symbolic iawn, Duncan Jones, yn cael ei rhoi mewn basged o frwyn i fynd lawr yr afon. Dyn ni'n credu taw, mae hwnna'n tyfu fyny i fod yn pivotal orc mewn narrative ar gyfer y ffilm sy'n dod wedyn. Yeah, exactly, sorry. Dwi'n mor sorry i Warcraft fans. So hyn dwi'n teimlo fo fatha rhywbeth sy'n selio'r llyfr neu dwi'n selio'r... Existing IP. Dwi'n ddim... Don't come at me fo, sa'ch ti'n chwarae'r games, sa'ch ti'n dallt. I don't give a shit. Cytuno'n llwyr. Os di'r thing ddim yn bodoli yn gallu gweithio fel ffilm ben i hun, then paid a neud o. Cytuno. Dylse fo drwy'n o ddim unrhyw beth i neud efo'r games wedi neud y ffilm yma. Neu drwy'n sydd ddim yn chwarae Warcraft, sydd ddim yn gwybod am Warcraft. A mae o'n big fan o fi. Dwi eisiau chdi dychmygu wan, oce. So, beth ti'n newid disgrifio yr Battle in the Future, mae'r flashback i'r domestic place, mae nhw wedyn yn maen nhw'n mynd trwy fath rhyw campment mawr lle mae'r giat anferth wedi cael ei... Mae'na rhyw evil wizard yn drainio'r life force i agor y giat ma. Maen nhw'n gyd yn mynd trwy'r giat mewn i'r byd arall a wedyn mae'r babi'n dod, mae'r babi ar fi'n marw, mae'r wizard drwg yn
lladd Bambi i roi life force i'r babi, atgyfodi fo, a wedyn, for the horde, a wedyn cut a black Warcraft. 10 munud. Doedd o ddim wedi heiddi big title reveal. Hwna di'r cold open. A mae o'n flat. Torra di allan y 10 munud gynta na, a dim jot o wahaniaeth i'r stori. Da ni'n dysgu ddim byd mawr yn y 10 munud gynta na. Da ni'n really dod i nabod cymeriadau iawn, blaw am yr domestic bliss na, sa ni'n gallu cael rhaid yn hwyrach yn y ffilm. Da ni'n gwybod i'n byd amdan pwy di'r pobl ma lle wedi dŵad o, pam maen nhw'n neud y pethau ma. Main neges fi ydy, ar notes fi, damia, mae hwn angen Basil Exposition. Da ni angen rhywun yma i gael ni fewn iddo fo yn gynharach. A wedyn, yn y 5 munud ar ôl i hynna digwydd, da ni'n mynd rhwng 4 neu 5 gwahanol dinas. Efo enwa i gyd ar sgrin. A ti'n gwybod, pam da ni'n neidio o lle gymaint? Achos dwi'n cymryd bod nhw'n big rhan o'r gêm. Ti'n edrych yn y gêm, mae hyn yn drefi mawr yn y gêm. Da ni'n cyfarfod yr discount Jason Momoa. A mae o... pwy mae Bryn yn trio dweud? Mae gennym ni llawer... Yn gyffredinol, y stori ydy, mae na fyddin enfawr o orcses yn dod mewn trwy Magic Portal, Everybody Loves a Portal, i The Seven Realms, neu dy bynnag ydy, right? A dyn nhw'n mynd i stopio, a mae gennym nhw dark magic, bad dark magic i bobl, right? Ond... The Fell. Which, ar ôl i statline, nath hwnna neud sens i fi. Oedd hwnna ddim yn neud unrhyw sens cyn... nes i sgwynnu lawr lot o stwff ac o'n i'n dall. Ma' nhw'n tynnu yr life energy allan o pethau, ond mae defnyddio'r Fell i wneud hynna hefyd yn cael effaith ar dy enaid di, a ti'n troi... So, ti'n tynnu'r pŵar allan, a mae'r pŵar yn corruptio chdi. Yndi. Be di'r horde i gymaru fo'r Fell? So'r horde ydy the whole race of orcs. Yes. So, the horde ydy... O'n i'n meddwl na magic drwg o the horde. The horde ydy... Achos for the horde a for the... Dwi'n mynd cofio be mae'r humans i gyd. The Alliance. White humans, good. Green orcs, bad. Wel, dyna oedden nhw'n trio o foidio wrth humanisio nhw chydig yn yr sy'n gret tent ag y balli de, ac fod nhw'n cael babi a bla bla bla. Yndi, ond mae hwnna'n diflannu'n gyflym iawn. Mae hwnna'n diflannu yn gyflym iawn, achos mae gen ti, so mae World of Warcraft gychwyn, mae nhw'n dod trwad, mae'r horde yn dod trwad, mae gen ni un clan o orcs o'r enw'r Beth Wolves, Snow Wolves, Stone Wolves, Stone Beth Wolves, Cold Dudes. Cold Wolf. Mae nhw'n dod trwad, a mae nhw wedi dod â un o'n nhw'n dod trwad, mae hi'n disgwyl, a mae hi'n endio fyny'n cael babi ar maes y gad pan mae nhw'n cyrfio drwad. So, bob man mae'r orcs yn mynd, mae byd natur yn marw. Mae nhw wedi lladd i byd nhw, achos mae nhw wedi defnyddio'r dark magic ma. Ond dyn nhw wedi bod digon clefer i weithio allan eto? Na, maen nhw probably... Yr un peth o capitalism, a'r ffordd yr ffordd oedd yr oil companies yn gwybod yn iawn bod climate change yn digwydd yn y 70au, ond wedi ffigur allan, mae bottom line nhw angen parhau i fynd line goes up, so nath nhw ddim actio arno fo. Dyna be di hwn, dyna be di'r Fell, dwi'n grac. Rhywsut, bob tro da ni'n setio fyny bes mwy'r lle gwyrdd ac yn hyfryd, rhywsut mae'n troi mewn i rwla brown ac yn shit. Weird. Hashtag late stage capitalism, So, da ni'n cael yn cyflwyno i'r byd yma lle mae yna magicses. Yn byd yr humans sydd yn overwhelmingly gwyn, oedd hyn yn 2016 cyn i bobl brown fodoli, obviously, cyn i bobl o unrhyw race arall fodoli. Mi o na token black guy yn yr Mate Jason Brennan. Oh, yes, sorry. Jason Momoa. Dim Jason Momoa. Mon tiny. He's not as big. Discount. Yn yr ffilm genres ma. Na.
Beth? Na, fi chwaith, dwi dal wedi gweld nhw. Dwarfs di? Oh, good point. Ie, am fod yn Iron Forge lle, oedd gen ti'r Of the dwarfs. we'll see more dwarfs next time. Will i see 2 dwarf yn Ryan Forge. A ddyn gyn ginger. Oedden nhw'n gweithio galad? Oedden nhw'n. Ond, dwarfs yn licio pres. So anyway, da ni'n setio fyny'r magic systems ma. Mae magic gwyrdd, bad. Magic glass, good. White people use magic glass. Orcs use magic gwyrdd. Yn anffodus, mae yna hefyd cymeriad o fewn yr orcs. Da ni'n credu falle bod un o'r wizards wedi bod fewn i byd yr orcs, wedi cael hanky-panky, magical hanky-panky hefo un o'r orc ladies, achos oedd wedi gallu cael orc sex a ddim marw, cos mae hwnna'n ongoing joke, bod orc ladies yn mynd i crysio unrhyw ddyn sy'n trio, fair enough. You can handle the flu. So mae hi yn biracial orc, ond hi'n cael ei derbyn gan yr orcs, ond mae hi yn cael ei derbyn gan y boes gwyn yn y ddinas, cys mae hi'n hoti. Mae hi'n hoti. A mae orc danedd hi'n teeny tiny, ond mae boobs hi'n massive. Andy. Get those smile gums thing. Fydd hi 100%. Yes, Smile Club Direct. Ati, mae hi'n Sort it out. Garona. So, dwi'n mynd i ddarllen, mi allai ddarllen, mae gen lot o'r bobl mae enwe pseudo-Cymraeg, achos mae hi'n magical land, obviously. Gyda i chydig o cwestiwn na. So dydy'r hiwmans sy'n gwybod beth ar symud ymlaen. Mae'r orcses, dyn nhw'n wedi gweld yr orc, dyn nhw'n gwybod pwy sy'n atacio nhw na'n byd. A dyn, mae nhw'n dod â cyrff yr soldiers sydd wedi marw mewn lle yma. Mae nhw'n ffeindio allan bod yna rhyw wizard wedi bod yn trio interferio fo'r cyrff rhywsut. Mae'n dod yn dwi'n gwybod beth sy'n mynd ymlaen. A mae'n gorau mynd wedyn i weld y brenin. Ac yn y trech mae'n mynd o beth sy'n edrych fatha palas i fatha rhyw pub mewn cefn gwlad. Love it. A'r brenin ydy Dominic West. Nage. The shit Dominic Cooper. Dominic Cooper. Yeah. Llun Ryn di enw fo, enw'r brenin. Ag sgyn fo bron ddim personoliaeth o gwbl. God, mae Dominic Cooper just mae discount Jason Momoa yn siarad efo rhyw ddynas, a mae hi di gwisgo smart a falle. Ac o'n ni am hanner eiliad yn meddwl, ydy hwn fatha rhyw love interest, ydyn nhw'n cariad efo'i gilydd. A mae'n troi allan yn nhw'n brawd a chwaer. A ni fatha, holy fuck, beth sy'n mynd ymlaen rhwng y ddau yma. Very flirty brawd a chwaer, TBH. A sgyn neb unrhyw fath o personol. Rhywsut mae gen nhw negative chemistry. Sa neb yn edrych o bod nhw eisiau bod yn neud y thing ma. Ac mae o just yn... Mae nhw'n neud allan discount Jason Momoa i fod oedd rhyw hero. Yes, dyma y prif gymeriad. Mae o fel... Dwi'n wirioneddol yn gwybod... Yn union. Sorry, yes. Atgoffa fi o'r boi yn Netflix. The whole of Netflix? The Vikings on... Come on. Last Kingdom. Right. Dwi ddim di gwatcho hwnna. Na, mae wyna bo yn debyg iawn, ond dwi'n meddwl bod... Ti'n gwybod pwydio? Mae o fel Skinny Charlie Hunnam. Skinny Charlie Hunnam, dyna ni'n sy'n edrych. Ac efo llai o personoliaeth. Dys gen efo ddim y gravitas, so dyma prif gymeriad ni, right? Dys gen efo ddim gravitas. Charlie Hunnam heb y muscles na gravitas. Enw fod i Travis Fimmel. Mae o'n actio yn hwn. Mae gen efo fab yn hwn o'r enw sydd i fod yn tragically cael ei lladd gan yr orcses. Mae nhw tua 5 mlynedd o wahaniaeth. Hefyd, cwestiwn i fi di, so mae o discount Charlie Hunnam, Ruth Negga sydd yn... sydd yn arbennig actores. So hefyd, yn Marvel alum hefyd, efo Dominic Cooper, a mae gen ti'r mab discount pe bynnag dyn nhw fo. Mae hyn gyd yn fod yn deulu efo'i gilydd. So brawd chwaer a mab.
a rhywsut mae wedi ffidio 3 actor sydd ydych chi'n byd fatha gilydd. Hefyd, mae Travis Fimmel yn 10 mlwydd yn hun na'r boi sy'n chwarae fab o. A ti'n gallu deud... Ie, ni'n mynd gweld. Tan y darn lle mae'r mab yn marw. Reit. Hold on, dyn nhw fod yn... Ie. So, dwi'n gwybod da ni'n neidio rownd y lle. So, mae'n reswm i bobl... Ond fel ffilm? Ie. O'n i'n cael whiplash gen yr editing. O'n i genuinely ni fatha... Ffac, da ni fama o'n. Dwi'n teimlo bod yr performance capture ar gyfer yr orcs yn cool. Mae'n beth... Yes, ydy'r VFX dude. Ond mae o dal yn edrych... Mae o dal rhy agos i fod fatha in-game cutscene. Mae o rhywbeth amdan efo sy'n lle mae'r lenses maen nhw wedi defnyddio ar y footage ddim quite a match o lenses bywyd gywir. So mae o'n edrych fatha mae bob dim yn sharp, dim ots faint o agos neu beth. O'ch ti'n gweld hynna'n enwedig yn y diwad lle oedd y 2 orc na'n cwffio i gilydd. O'ch ti'n gweld fatha'r 2 orc arall wedyn yn y cefndir yn sefyll drws nesau gilydd fatha'n mynd a dyn oedd nhw fatha o'n edrych fatha fideo o cutscene rhwng fatha ar ôl y brwydyr o'n fatha cutio i'r 2 orc yma mynd fatha yes, you've done well fatha beth. So, yn y ffilm mae gennym ni wizards. Wante, mae un o'r wizards o'r enw The Guardian fod i'r top wizard a mi oedd gen fo apprentice sef dwi heb sgwennu lawr Cadgar. Diolch yn apprentice iddo fo mi oedd o nath o fengid doedd o ddim yn na sorry pawb so na ordor arall o wizards right yn mewn rhyw floating city in the sky Jedi Council vibes ac oedd nhw a fanna lle oedd y box mysterious box di efo'r a wedyn so nath o dian corwth nhw achos oedd o ddim eisiau bod the chosen one y boi ifanc ydi be dwi eisiau galw'n incel wizard efo'i moustache bach a mae'n edrych 19 fel bod o unai yn mynd i fynd i ymuno hefo rhyw fath o far-right grŵp neu mae'n mynd i agor fel avocado joint. O'n i'n dweud fatha bod o trio joinio rhyw pick-up artist. Hwna dio, red pillio bobl. Ond oedd o fod yn fel y Dalai Lama Chosen One, ond nath o redeg i ffwr i replaceio The Guardian. Wante, The Guardian ydy'r wizard special ma, ond mae'r wizard special ma... Sorry. Hefyd, Magical Jesus ydy beth gynna i lawr fan hyn. Nes i alw fo'n discount Jared Leto. A ti. So erbyn hyn, da ni di cael, basically, rhyw fath o effluent flood o gymeriadau. Gyda, mae pob seat yma, be maen nhw'n dweud, ys ti fel fi yn gwachod gormod o screenwriting video essays ar YouTube, ti'n gwybod bod pob scene angen, nid yn unig... cyfrannu at cyfanwaith a datblygu'r stori ond mae pob scene i fod yn satisfying scene mae angen cael arc o fewn y scene a wedyn mae pob cymeriad o fewn y scene angen cael i siwrna i hunan yn hwnna yikes oedd ti'n gwachod rhain a bys y scene jyst yn gorffen a ti'n fel a ti'n cael whiplash o'r transition wedyn i'r scene nesa. Yr unig gymeriad o'n i'n licio oedd y mam orc oedd yn disgwyl, oedd hi'n ffyrnig ac yn gret ac yn abusio'r orcs. O'n i eisiau just, swn i wedi gwachio ffilm cyfan yn datblygu stori'r orcs hefo'r bobl gwyn ar wizards a stuff fel y gelyn, like decolonise y stori go iawn. So, y theori fi efo hwn ydy, o'n wedi trio wneud gormod... Fatha 3/4 gormod na ddolion nhw wedi wneud. Ddolion nhw wedi symleiddio'r peth lawr ychwanegu'r tameidia oedd actually o diddordab a creu stori lot mwy syml. O'n i'n really eisiau licio hwn. Wel, beth sy'n diddorol ydy, mi oedd na single player Warcraft game back in the days of yore, so nes i edrych fyny
So ddim Warcraft online fel? Na. Dim World of Warcraft, ond Warcraft. Oh, right, okay. So, a ma na elfenna o'r stori o'r ffilm yma wedi cael dynnu o'r single player campaign. Okay. So cyn i fi ffindio hyn allan, nes i dod i fyny fy syniad o stori yn hyn i'r thing man. So, yn ytrach na cael y cold open, mynd trwy'r portal, yara, whatever, ti'n cychwyn efo mewn rhyw outpost o rwla, a suddenly mae yna rhywbeth yn chwthu fyny. Sa'n byd yn digwydd, mae bob dim yn heddychlon, yeah, we're all, everything great. Isn't it so great being alive? A wedyn suddenly, wham! Mae'r whole thing yn cael ei atacio. A does neb yn gwybod pam. Wedyn, ti'n cytio wedyn, a ti'n cyfarfod y brenin, ti'n cyfarfod y hero, mae'n mynd allan investigatio, mae'r races ennill i gyd yn rhoi bai ar ei gilydd, fatha, Bai'r gnomes di hwn i gyd. Na, Bai'r elves di hwn i gyd. Na, Bai'r hiwmans di hwn i gyd. Mae pob yn rhoi Bai'r i gilydd. Gret. Ti wedyn, mae'r barti wedyn yn cyfarfod y heroes i gyd yn cwrdd ac yn actually yn encountero'r orcs. Mae nhw'n cwffio'r orcs, a wedyn mae nhw'n convincio pob yn dod at ei gilydd i dweud, hein ydy'r gelyn mawr. Mae nhw'n atacio'r camp mawr, cael gwarad o'r orcs yn y camp yna, a wedyn maen nhw'n meddwl, yay, we've won, hooray. Ond beth sy'n weld wedyn ydy, maen nhw actually trio adeiladu y giat. Mae'n fwy. A dyna beth sy'n gweld yn hanes yn y gêm o reiddiol. Oedd yr orcs yn torri trwy'r portal chydig bach ar y tro, ac oedd y humans yn repelio nhw, ond oedd nhw'n gwybod lle oedd y portal yn bachu. So, ti'n creu stori llai, ti'n gallu neud y world building yn hawddach, a wedyn ti just yn adeiladu'r y byd ma. So wedyn ti wedi creu y solfaen wedyn i chdi gallu neud y stori just am yr orcs. A'r frwydr mewnol ti fewn Nes i weld rwy'n yn cymharu efo yn deud, wel, mae'r un peth yn y ffordd oherwydd oedden nhw'n gwybod yr holl stories sy'n yn World of Warcraft a'r lot o campaigns wahanol sy'n efo. A nhw'n dweud, oedd watchad y ffilm yr un peth, a fysa chdi di dechrau Star Wars efo episode 1, a fod neb efo clem. Be di hwn? Lle da ni? Pwy di be? Yn lle fod yn Star Wars... But episode 1 actually yn episode 4. Ti just yn ganol y byd, ac mae rhywbeth yn really digwydd, ac ti just fatha yn engaged oherwydd, oh my god, what's going on? Mae hwn yn amazing, exciting. Ond ti'n dechrau efo episode 1, Ti'n creu y tôn, ti'n creu y byd, a ti'n adeiladu fan ar y deg, a ti'n tynnu pobl i mewn trwy ond canolbwyntio ar y bit sydd actually yn angen reidiol i'r stori. Ti'n torri allan y fanwank a'r bullshit i gyd, a just canolbwyntio ar y bit sydd... Mae hwn mor ddiddorol ynglyn â franchise building. Achos dyn ni di wneud ar y podcast yma gymaint o, quote, franchise starters a ddim yn unlle. Achos bod nhw'n failure fel ffilm. Ti'n mynd nôl ac yn edrych yn ôl, o'n i'n big fan o'n nhw ar y pryd. Ti'n edrych ar y ffilms Marvel. Mae cychwyn hefo Iron Man. Mae'r busnes amdan The Hulk couple of flynyddoedd cynt bach o ddim quite wedi gweithio. Ond ti'n edrych ar Iron Man yn ei hunan fel cyfanwaith sa'n ddim top movie. Sa ti'n mynd i nunlle arall efo fo. Job done, Sa ti'n poen amdano fo. Mae na gymaint o ffilms yma. Oedd hwn, dwi'n teimlo, yr rhywun peth ar DC Cinematic Universe a rhain i gyd. Ti'n ei gormod ar unwaith. Pres, gweld y pres yn dod fewn 10 mlynedd lawr y lain yn hytrach na gwn i'n neud cohesive ffilm sy'n mynd i ddod â bobl eraill. Ti'n modd, da ni'n neud y ffilm yma rwan, mae The Last of Us rwan ar Amazon, Netflix? Now TV. Now TV. Dyna pam bod ni'n goffo gwatch do yn y stafell arall lle mae'r Now TV ar y laptop. Ac i fod yn gampwaith o ffilm celf teledu, oh my god, rhaglen, sydd yn dod ar ôl i'r
gêm mae o'n based arno fod yn gêm yn ei hynna, dio ddim yn sprawling massive thing. Gen ti Last of Us Part 2. Ma nhw'n contained a mae'r ffilmio yr rhaglen yn gallu datblygu off hwnna. Whereas mae hwn yn mae yna gormod o lore, a mae'r lore yna'n based ar yr holl Tolkienish lore sy'n dod o'i flaen o. Ac o'n i'n gallu gwylio Fellowship of the Ring, a mae'n gwybod byd amdan Lord of the Rings, ac o'n i'n gallu dilyn o, o'n i'n dachbio, mynd ymlaen, ac oedd o'n neud synwyr, fod dwi ddim yn fan o'r genre yna o bethau, a eisiau really mwynhau o, am fod oedd wedi cael ei wneud yn iawn, ac oedd y strwythyr yn arwain chdi drwyddo fo. Fel rwy'n sy'n gwybod? Ie. Wel, peth hefyd ydi, da ni di dod i sylweddoli ebyn wwan, mae rhywbeth efo gymaint o following, gymaint o fydd, gymaint o backstory a bob dim. Ti'n methu really neud o fel ffilm fel a ti'n gorfod, dyna pam maen nhw'n neud The Rings of Power, dyna pam ddaru Game of Thrones cael neud fel sioe teledu yn ytrach na fel ffilm. Fysa fo wedi gweithio fel ffilm. Maen nhw'n rhy fawr. Ond oedd hwn mor ambitious. Dwi'n gweld bobl sydd yn gwirioni ar y byd yma yn lyfio fo. Ond mae o'n fyd sydd inherently yn based ar stuff arall sydd, orcs, knights, wizards. Does na ddim USP iddo fo, heblaw bod o'n gêm a ti'n chwarae fo. O'na reol i fi ddallt ar intro efo stwff fantasy fel ma, bod mae'r rhaid iddyn nhw cael acenion Saesneg neu Ewropeaidd. A ond dwi'n meddwl bod nhw wedi cymryd unrhyw sylw o hyn yn y ffilm yma, chos oedd gen ti acenion o bob man yn hwn. Ac oedd hwnna di taflu fi chdi bach hefyd. Mae'r casting, de. Mae'r casting yn hilarious. Lle ti'n watcha Game of Thrones, ac ti'n teimlo fatha, mae'r bobl ma'n byw yn y byd ma. Mae hein o'r byd yma. A ti'n gweld y ffilm ma, a mae'n edrych fatha pobl mewn costumes. Mae'r hero ni, discount Jason Momoa, mae o'n, dwi'n eitha sicr bod fi efo mwy o ffram na fo. Mae o'n fatha rhyw hero yn mynd o gwmpas yn chwalu pethau efo swords, a mae o'n fod fatha rhyw battle-hardened commander. Mae'n edrych fatha bod o'n dad yn ei 40 fath o beth, a bod o'n fatha just yn mynd i gym unwaith yn Mae'r castion wael. Mae'r castion. Yn y stori yma... Mae pobl mewn costumes o cosplayers di hyn i gyd. Yn y stori yma, does na ddim... So mae'r brenin, basically, yn cael ei cycio gan fel ti'n galw diet Charlie hyn yma. Mewn pob sy'n, dys gen y brenin ddim gravitas, dys gen y brenin ddim control. Mae'r supposed hero yma just yn cerdded mewn ac yn siarad dros dy fo, ddim dangos dim parch iddo fo. Fel rwy'n sydd lyfio bach o fantasy, ti'n gorau cymryd mewn fantasy tropes, ti'n gorau cymryd it's basically medieval Europe, rhan fwy ar amser, a di hwnna just ddim yn... So mae'na tone deafness iddo fo. Ti'n teimlo fel bod nhw wedi, Duncan Jones specifically, dwi'n byd drwg yn erbyn Duncan Jones, ond Duncan Jones specifically wedi cael ei sgipo gan y grand syniad yma o fel orcs versus men a breuddwyd mawr yn fo. Yn hytrach na bildio narrative apelgar, lle di ddim just dibynnu ar motion capture really cool a battles mawr. Ond hyn ydy peth weird ddo. Meddylia nôl wan. So da ni'n clywed straeon am y sackings a pillagings ma, a'r pobl yn cael ei rowntio fyny a'r prisoners a bob dim. Wyt ti'n cofio gweld hynna yn y stori o gwbl?
O belltar eich oedd na rhywbeth yn mynd mlaen. O na un sequence. O na drone shot. Ia, achdi, o'n fatha drone shot o fatha rhyw 5 dre mawr yn cael ei atacio ar unwaith. A ti fatha... Diolch yn fatha Conan the Barbarian, lle ti'n fel yn y pentra ac mae bob dim yn... A so... Ti wedyn yn teimlo fatha, a dyn mae'r Ruth Naked dod i fewn yn dweud, mae'r bobl di cael ei ymosod yn rhyw dre mae pobl yn cael... Ti'n dweud, gret, dangos hwnna i ni. Gan i wybod beth yw'r stakes o'r peth ma. Dwi'n mynd gwybod, mae'r bobl di cael ei cipio. A ti'n dweud, 100 o bobl, 10,000 o bobl, 100,000 o bobl, faint o bobl sydd wedi diflannu. Da ni'n mynd gwybod i beth am y peth ma. So da ni'n mynd gwybod, ydyn nhw wedi cymryd 5 person o'r pentra drws nesaf, be sy'n mynd ymlaen? Da ni'n mynd cerio chwaith am unrhyw un yn y ffilm ma. Chys dos am neb... Heblaw amdan hot biracial awk lady, achos mae'r ffilm yn treulio gymaint o amser just yn sterio arni. Wel, so, Mae'r Ruth Naked wedi fod yn dweud, mae hyn di digwydd. A ti fatha... Ydio? Oce, sut ti'n teimlo am hyn? Fatha, ti'n bron efo ddim yn matab. Mae discount, what's his face, Jason Momoa, mae'n fab o'n cael ei lladd. A diolch pryd yn cael unrhyw fath o matab. Diolch ddim yn registro. Mae o'n oce, achos mae o fyny yn flirtio hefo Gamora. Garo na, sorry, ond mae hi'n edrych yn rhyw. Basically, maen nhw wedi peintio hi wyrdd, ond maen nhw'n sexualisio hi. Tyma? So, mae o'n syth fyny'n flirtio fo hi. Da ni'n negio'r ffilm yma gymaint. A dyna'r broblem ydy, doedd o'n quite digon wael i fod yn ffynnu. Ond o'n self-serious iawn. A mae beth ti'n neud yn iawn, mae na... Yr pobl ti'n teimlo mwyat oedd y fam, mam oc a dad oc. Chos oedd ti'n gweld oedd o'n... Oedd ti'n gweld rhywsut oedd o'n emotio mwy na'r actual pobl go iawn. Ac oedd ti'n gweld fatha'n stryglo rhywfaint efo be oedd yr wizard evil yn trio neud. So, oedd chdi gweld... Ond a bit funny, a.k.a. pan oedd Wizard Jared Leto yn trio neud unrhyw beth, o Wizard Jared Leto, what a surprise yn bad guy yn diwedd, a neb di gweld hwnna'n dod. Pan fod o mor slo neu bob dim, just get on with it. Y wizard gweitha erioed. A hefyd, oedd hwn hefyd, oedd y scenes, oedd y ffilm... O'n i wedi sylweddoli transitions rhwng llefydd go iawn a blue screens. Wel, oedd gen ti'r blue screens sort of set piece lle oedd na coed a gwair yna a'r prif eitha fresh i weld doedd. Oedd gen ti'r lle oedd y golygfa na lle oedd Wizard Jared Leto'n dod i lawr efo'r mellt i gyd. Ac oedd bob man di goleuo i fyny fel oedd yn amlwg na oedd yn i wan ar soundstage. A do'na ddim... A mi'n peth, chos oedd ti'n gweld yr cymylau mwy. Rwy'n beth chdi'n gweld oedd y mellt. Ac oedd ti'n fatha, mae pob wedi goleuo fyny wan fatha bod nhw o fewn studio. Mae'r un lle maen nhw'n dod ar draws yr orcs am tro cynta yn y goedwig na. Yn andros o jarring. Ond oedd na ddarn really funny yn hwnna nes i wneud nodyn o'n efo, oedd lle mae un o'r orcs yn pigo fyny'r ceffil a just fflich yn efo. Mae na stuff cool yn efo. O'n i'n chwerthin ar hwnna. Gifts mwy na ffilm. A dyna'r peth, dyla fod i mynd am funny i fi yn bersonol. Yn hytrach na... Chos o ti'n teimlo fatha ar y dôn cyson trwy'r whole thing. Do'n ddim synwyr o... y stori oedd o'n trio deud be oedd o'n trio deud a eto oedd o'n just yn trio deud bob dim ac yn gorffan fyny deud i'n byd so fysa hwn di gallu bod yr agoriad i yr frwydr rhwng yr Alliance a'r Orcs birth of the Alliance bod nhw'n dod i dall pwy ydy'r hod a hwn ydy cychwyn y siwrna dyna holl oedd yn gorau bod ti wedi mynd i'r ail ffilm ti'n gallu wedyn eich mynd fatha dilyn 2 track mynd
efo'r orcs yn un ochr, efo'r alliance yn ochr arall, a just dilyn y pobl go iawn yn y byd ma, so ti'n dall bach mwy o mistakes. A wedyn ti'n chi fynd wedyn y trydydd, ti'n darganod, mae'r Guardian yn actually evil. What? So wedyn ti... What a sip. Ond y peth ydi, mae'r turn yna wedyn yn meddwl mwy, chys i di gwario 2 ffilm, yn meddwl na fo bod o'n boi go iawn. Ond ti di gwario awr a hannar basically mynd mae'r boi ma'n evil mae'n pretty obviously bod o'n evil a wedyn mae'n troi allan i bod o'n evil ti'n fatha o'n i ydy si a ti fatha da chi di clywed am y llyfr ar enw Off to be the Wizard? Na comedy llyfr ydi o. A oedd y ffilm o'n i just yn gweld bob tro oedd The Guardian yna fo a'r boi tywod Cadgar oedd enw'r young wizard the incel wizard o'n i just yn cael vibes Off to be the Wizard a basically llyfr ydi o de lle mae pobl sy'n defnyddio computers, generally hackers a bachu, yr un peth am Matrix yn gweithio allan fod, we're living in the Matrix. Ag os dwi'n manipulatio yr cod yma dwi wedi ffindio, fe drai trafeilio trwy amser ag mewn pwyntiau wahanol yn y byd. A wedyn mae'n digwydd bod ma nhw'n ffindio gweithio allan na lle saffa i fod ydy medieval times in ye olden England. Right. A so mae'r wizards ma, sef computer hackers, yn gallu manipulate time and space, ag maen nhw i gyd yn gathro am fyna, heb i'w gilydd sylweddoli, pawb arall yma fyd, o'n i'n meddwl na fi oedd yr un gwreiddiol i weithio allan, a fyma di'r lle gorau guddio. So maen nhw'n, mae'n a lot o wizards in ye olden England times, ag o'n i'n cael y vibe na o stupidity o wizards newydd sydd ddim really'n gwybod beth maen nhw'n neud. Dipyn bach fatha Rinswind yn Discworld, ti'n fo? Ond mae'r just y teimlad na o mae'r wizard ma, The Guardian, mae'n ar un arall yn edrych fatha rwy'n sydd o modern time, ond di cael ei taflu fewn i byd ye olden time a just ddim yn gweithio. So eisiau rhannu yn y chat gynharach heddiw yma oedd Discount Jared Leto yn edrych fatha cymeriad boi actor o'n i wedi gweld ar YouTube beth yw'n fo? Make note of time. Na Bryn does not freeze. Bryn thinks. Dwi dal yma. Yeah, ti dal yna wan. Okay, we see you. Beth yw'n fo? I appreciate you and I respect you. Alistair Beckett King. Ac mae di creu cyfres o YouTube videos ma fatha every Scandi horror, every black and white movie fatha beth. Love it, a mae'n ei fatha golygfeid. Ac oedd yr wizard ma'n edrych fatha un o'i cymeriadau fo, fatha just fatha yn y ffilm, ond ddim quite yn y ffilm, fatha bod yn cymeriad piss o'r ffilm, ac mae'n just i gyd yn neud. Gyn i sôn amdan y slow motion death negotiation? Oh, please. Be di hwnna? Pa beth di hwnna? So mae'r heroes i gyd yn ymosod ar So mae'r orcs yn penderfynu fatha, I challenge your wizard, a mae'r wizard yn trech yn ei cheatio, a mae'r orcs i gyd yn mynd, we don't like cheating. Good, yeah. Lle ma'n tynnu cot o, ag wedyn ma'n sefyll fyny o dda. Yes, I was pretending to need the stick all along. Mae'na definite John Carter vibes yn yr holl bit yma. Mae i gyd yn John Carter. Mae'r heroes i gyd yn attackio, ag, oh my god, mae gyd yn nhw guns, a maen nhw lladd hanner o'r orcs. Oes, mae gen yn... Oedd gen ni fatha Chekhov's gun reit yn cychwyn. It's called a boomstick. A mae'n trech yn wedyn fatha mae'n nhw'n iwsio nhw yn y third act. So, mae'n nhw'n ymosod ar fo, mae'n nhw'n rhyddhau
rhyddhau y prisoners i gyd. Sy'n dechrau bella bod 1,000 o bobl yna, dwi'n gwybod. Mae'r evil wizard yn marw, a mae o'n ar ôl iddo fo farw, mae o dal yn fyw, a mae o'n dda yn ôl. Mae'n agor y portal special, a maen nhw gyd allan dianc. So mae'r prisoners i gyd cael ei dynnu allan o'r camping gyd a mynd yn ôl i'r storm be bynnag. A mae'r big bad orc yn dod i The Green Giant, boys. Sy'n trio dod ho, big orc. Yn trio dod i lladd y brenin. A mae amser yn slofi lawr. A ma'n cael chat efo Garona. A mae Dominic Cooper a Gamora. Garona. No. Green ladies deserve your respect. Fair play. Dyn nhw ddim yn ripio gilydd off o gwbl. Maen nhw yn rhywsut yn cael rhyw fath o negotiation rhwng i gilydd yn dweud... Mae hwnna'n eitha clyfar. Dwi'n licio... Maen nhw'n slow motion. Maen nhw yn cael chat hir yng nghanol brwydyr. Ti'n gweld beth sy'n digwydd yn y cefndir. Mae pob arall mewn slow motion. Mae'r holl busnes na... Mae'n lot o scenes yn y ffilm lle mae... Let's have a talk here. You okay? Yeah, I'm okay. Let everybody else fight around us. And they won't bother us as long as we're talking. You keep talking, I keep talking. Nobody hits us. Mae pob arall in slow motion. A mae'r ddau yn nhw. Dweud oedd gryda... Mae hi chdi lladd fi. Oedd hwnna'n eitha emosiynol. So mae Garona yn cael chat efo y brenin. A mae'r brenin yn dweud, rei, gryda. Mae'r masif orc na'n dod fan hyn for the pleasure o lladd fi. Os wyt ti'n lladd fi, wyt ti'n mynd i gael parch gan yr orcs, allu di trio constructio heddwch. Mae'r orcs yn mynd i dderbyn ti, a wedyn lli di basically, cos ti di ffigur allan bod ni boys gwyn yn alright guys. A lli di... Ond fod wedi cael ei wneud yn real time, lle oedd yn mynd, oh my god, you gotta kill me quickly. Oh my god, I can't kill you. No. A bod ni'n gwachod o mewn Quicksilver o Vision. Normal. Ti di deallu. Mae fel fideos Coldplay o'r early 2000s. Peth ydi Dominic Cooper heb di wneud i'n byd yn y ffilm. Dominic Cooper. Di heb di wneud i'n byd yn y ffilm i heiddi'r marwolaeth yna o gwbl. Na. Da ni'n mynd cerio amdano fo, achos dyle fod o yr un cymeriad a Charlie Hunnam, skinny Charlie Hunnam. Right? So basically, dyle fod y prif hero ma, unai y brenin, neu dyle fod y brenin just completely out of it a just yn eistedd ar rhyw bloody orsedd rola. Let's fix this film. Mae o'n cael ei ladd. Mae'n diwedd naturiol i'r ffilm yn fanna. A wedyn be gyd ti wedyn ydy discount Charlie Hunnam yn dod i fewn ar ryw eagle Griffin. A mae o'n mynd i fewn a mae'n chwalu bob dim a wedyn mae o'n cael nocio allan a wedyn mae gen ni brwydyr arall wan. So da ni cael diwedd naturiol. Boss fight arall. Boss fight sydd fatha'r bullshit na yn Indiana Jones lle mae'r boi mynd efo fatha efo'r clefni fi gyd a mae'n jyst yn seithi fo fatha a dyn mae'r orcs i gyd yn mynd fatha da ni'n parchu hwn a mae'r evil wizard yn mynd kill him a dyn mae Garona mynd fatha no, this is not our way fatha beth. A pam nath nhw pam nath o ladd yr orc da a nath nhw penderfynu da ni'n aros ar ochr yr orc da a wedyn nath o ladd 3 yn nhw neu rhywbeth o ladd whatever nawn ni aros efo chdi ond oherwydd fod y white guy wedi lladd yn yr un nhw na da ni'n misio chdi mwy white guy win so da ni wedyn yn mynd i fatha Return of the King lle mae just diwedd ar ôl Oedden nhw'n mynd i losgi y brenin yn fyna fod oedden nhw'n peilio fyny fo coed a falle so oedden nhw'n mynd i losgi fo flaen drws ffrind ddim syniad ond edrych yn wrong
A wedyn oedd nhw'n mynd fatha, yay, the Alliance, woo. Oh, for the Alliance, for the Horde. Yeah. I bobl sydd ddim yn gwybod dim byd am y games? So hyn ydy'r teams. Yeah, not... Yeah, Mae gen ti the Alliance, sef, quote-unquote, the good guys. A mae gen ti the Orcs, sef fatha the Horde, sef y pobl ma pob cool yn joinio fel maen nhw'n dechrau chwarae'r game online. So... Who wants to be the Empire? Dyn ni yn mynd i fod yn positive people, right? Dwi'n gwybod na hwn wedi dyncio. Dyn ni ddim yn awgrymu chi watched... Na, dach, peidiwch. Warcraft. Dwi'n falch bod ni wedi, achos mae o'n ddarn o ffilm history, a.k.a. yr game adaptation curse pethau yma, cyn i Last of Us newid hwnna i gyd. A gan byd i ddrwg i ddeud am Duncan Jones? Duncan Jones, great guy. Watchwch at yma. Blaw o ffaith bod o dal... Oh, hang on. So, pan math yr Incel Wizard i Hogwarts, mi o'n deud fatha rhywbeth am ryw box, a mi o'n mynd i fod y box. O, mae Glenn Close yn y box! Glenn Close yn y box. Hefyd, acen y boi oedd yn fatha, mynd fatha... I've never done that before. Yeah, Cymro. I've never done that. Gorau bod Cymro. Fi'n cedi, o ddim teulu David Bowen fel Cymraeg. Mae nhw Joneses, of course. Mae nhw Joneses. Yeah, do I go in? I don't know, it's never done that before. Yeah. What a team with a Max Boyce kind of... Oh, 100%. Yeah. You know what that is? Who's that? It's never done that before. Oh. Love it. Haclediad 118, it's never done that before. Okay, dwi'n sgwynnu nhw. Peidwch o watchio do. Gwatchwch y stwff da ni'n awgrymu rwan yn lle. Okay? Mae gennym ni'r after party, sef eich hoff ddarn chi o'r Haclediad. Da ni ddim yn mynd i awgrymu Warcraft. Dwi'n ddim hyd yn heiddi good bad movie we kind of liked, achos mae bach o meh. Just meh. Dim mynd o bres, ond just work experience storytelling. Awgrymwch rhywbeth gwahanol i fi. O'n eisiau dweud, chos nes i edrych i fyny, domestically in America gollodd o absolute fortune. Internationally nath o'n neud rhan fwyau bres yn ôl. A maen nhw'n reconio ar ôl... Gorbod. Maen nhw'n lyfio... Wel... Ar ôl... Maen nhw'n caru World of Warcraft yn China. Mae World of Warcraft servers wedi cael ei diffodd yn China wythos yma. A absolutely... Just... mae pawb... Mae na massive problem yna. So ddarin nhw reconio all told ddarin ffilm ond neu colliad o'n i 30,000. A maen nhw'n neud hwnna'n ôl ar streaming. Well, sure of it, World of Warcraft game goes offline in China, leaving millions of gamers bereft. Popular role-playing game is being cut off due to a dispute between US developer and his Chinese partner. Millions of Chinese players in the role-playing epic World of Warcraft will bid a sad farewell to the land of Azeroth, with the game set to go offline after a dispute between Blizzard and its local partner NetEase. Massively popular. Yeah, I bet bod Blizzard yn colli cachlwyth o bres. Problem o'n i gael pob tro yn dweud Azeroth. O'n i just yn meddwl amdan Teen Titans Go. Raven. Teen Titans Go to the movies. Ydy un o hoff films yn tŷ ni. Azeroth, Metreons, Xanthos. Yeah. So, wow. The deactivation of Chinese servers was not the end, but just a temporary unhappy suspension, Blizzard China said. Un o chwaraewyr though, who said he played World of Warcraft up to 3 hours a day. So the good side of the story, I didn't give my wife enough time. Now that World of Warcraft is gone, I want to make amends, he said. End of story. Da i Mae'r graig yn mynd, fuck. Wel, dwi di mynd. Mae hi di mynd. Haid i fi torri fyny efo'r pwynt dwi di bod yn mynd efo tra bod o chwarae gem. Am y tair awr dydd. Neu, fersiwn arall bach mwy tragic o'r ffilm, mae hi di actually di marw ers 3 blynedd yn ôl, a di am di sylwi. Wow. Nath hi marw. I wasn't giving her enough attention. Nath hi marw o Covid. Yes, Bryn. Be ydych chi'n gwachod yn lle gwachod Warcraft? Yes. So, dwi wedi bod yn ail-wylio hyn yn troi fewn i evil AIs eto. Na. Person of interest. Waw, mae hwnna'n hen.
Ish? Yeah, ish. So, Jim Caviezel a... Slawer dydd. Michael Emerson. Oedd o fod Ben from Lost. Ag Taja B. Henson. Dwi'n Taraji B. Henson. Chdi, dyna hi. So, y syniad ydy, ar ôl 9/11, ddaru Michael Emerson i gymeriad o adeiladu AI oedd yn mynd i ffidio'r terrorists. Ac nath o bildio AI nath ffidio fo. Ond, oedd yr AI hefyd yn ffidio pobl oedd yn mynd i cael lladd gan murderers. Ac oedd o methu stopio fo wneud hynna. Ac mi oedd di hwn cyn yr un Tom Cruise? Tom Cruise? Dwi'n gwybod pa rin Tom Cruise di hwn. Yr un lle mae defnyddio'r 3 person na mewn dŵr sy'n deitha nhw somebody's gonna commit a crime. Dwi'n siŵr os be di'r... Minority Report. Mae Minority Report i selio ar llyfr, dydy. Philip K. Dick, dwi'n siŵr. Creepy. Ond anyway, so mae o, gyda fo backdoor i'r AI ma, mae o a Jim Caviezel yn achub y pobl ma, a dim yn datblygu o fod yn schweith y syml i fynd i fewn i'r syniad ma o surveillance, yr syniad o yr ethics o artificial intelligences. A mae'n mynd i fewn i'r byd lle mae gen ti ddau artificial intelligence yn ymladd efo'i gilydd, un sydd isio gadael i pobl bod yn bobl, a'r llall sydd isio fatha planned society fath o beth. So, be nath tynnu ti at hwnna? Cos di hwnna ddim yn un newydd, na chdi? Dim yn un... Mae o ar Amazon Prime ar fatha freebie. Mae'n un dwi'n mynd yn ôl i chydig bach. Basically, ddar ei YouTube awgrymu fo i ti. Nac i nath o fflodio fyny fo'n clips, a nes i just dechrau awylio fo eto. A dwi'n mynd trwy ddefo bob hyn a hyn, achos dwi'n meddwl lot amdan fatha'r... Chos da ni wedi bod yn trafod yn gwaith am yr ethics of AI a bachu. A so mae'r sioe yn surprisingly da ar ystyried be ydy'r ethics o hyn ac yr syniad ma o... So mae gen ti'r pobl o'r llywodraeth sydd yn dweud, da ni eisiau'r system yma i amddiffyn pobl, a maen nhw ond yn edrych ar fatha'r y gol yna, heb really meddwl yn ehangach am be ydy'r canlyniad o wneud penderfyniad efo. Chos mae'n llyfrau dwi'n bod yn darllen ddiweddar The Age of Surveillance Capitalism. Oh, lovely. A hwnna'n diddorol yn ystod o'r syniad bod llywodraethau yn tynnu nôl o realeiddio yr marchnad efo AIs ac machine learning as gadael y cwmni yma'n neud be maen nhw eisiau neud. A hefyd y llyfr yr enw Calling Bullshit, se oedd yn sôn amdan y syniad yma bod da ni'n quite yn dallt be mae'r AIs ma'n trio neud weithiau, a da ni di meddwl bod nhw'n meddwl un peth ond actually mae'n meddwl rhywbeth arall. Lovely. Sentencing algorithms fel... Mae'n fyny i ni fel pobl bod yn bach mwy... So, da ni eich bach yn ofn, chos fatha, dwi'n mynd dallt AIs, a ti fatha, ti'n angen, do. Chos y beth ydy, mae'r pobl sexy redag nhw, dyn nhw'n gwaith dallt nhw chwaith, so, ti'n just angen push yn ôl chydig bach ar pethau yma, mae'n trell am yr whole thing yn disgu fel ti dyn o gardia, so. Lovely thought. So person of interest. Dwi'n siŵr gawn ni nôl, be am ni fynd round fel, nawn ni wneud round circle, dawn ni nôl at y si am rhywbeth arall. Yes, beth gen ti? Dwi wedi gorffan Seinfeld. Yr holl o Seinfeld. The whole of the internet. Wrth fy modd. Absolutely lyfio fo. A mae o wan am dechrau Curb Your Enthusiasm. Ond Curb, oce, digon teg. Dwi wedi gweld 3 cyfres o'n efo'n barod. Dwi'n teimlo eich bod chdi'n ei bach gormod o... Chys Larry David oedd
oedd y sgwennu. Dyna pam dwi eisiau gweld. Dyna beth yw'r completionist. Ond dyna pam dwi'n meddwl, eich ydych chi newid i wneud Sopranos, a wedyn mynd yn ôl. Sopranos, sorry. Ond dwi hefyd i gorffan gyfres gynta Only Murders in the Building. Nice. Mae Only Murders in the Building yn yr un vein a Knives Out, your Glass Onions. Your Peacock drama, bedio, yr un sy'n Ryan Johnson ffilm newydd, yes, ti mewn lle da hwnna. Do, so mae gen i fi'r ail gyfres o hwnna i wneud yn yr misoedd nesa. Mae just yn cozy fo pobl marw. It's a cozy murder mystery. Mae'n ffynnu ar y dial. Mae Martin Short yn hilarious. Yndi. A heartfelt a pob peth yna fo. A rhywsut mae... Beth yw'n wir? Steve Martin... Selena Gomez. Rhywsut... Sa ti'n roed... Sa ti'n roed... Mae Steve Martin a Martin Short di gweithio fe gilydd ys blynyddoedd. I mean, da ni gyd yn cofio The Three Amigos, dwi'n cymerid. Yep. Beth watched hwn di'r rhywun dwytha o'r podcast da ni'n mynd i'n byd. Granda, Cymraeg sydd dwi'n neud Americanes. We are the Three Amigos. Ond sa ti'n trio rhoi tîm at ei gilydd, fysa ti'n mynd disgwyl Selena Gomez yn gweithio yn y peri. O rhywsut maen nhw'n hen ac yn fatha really di gweithio fe gyda'n gymaint a hi yn ifanc ac yn hefyd fatha'n ffynnu hefyd. Mae rhywsyd mae'n gweithio'n gret a fe gilydd. Mae mor deadpan, mae'n briliant. Mae mor deadpan, mae'n briliant. A mae'n gweithio'n wych. Love it. O'n i'n surprised nes i actually, oherwydd lot o'r adegau efo TV, dydw i'n really fatha trio gweithio allan, beth sy'n mynd mlaen dwi jyst yn gadael o i fynd i fewn a let it happen. Ac so nes i'n mynd o trio gweithio allan pwy oedd The Murderer. The Murderer. So oedd o'n surprise nice. Mae o hefyd basically an inside podcasting. There's been a murder. 100% podcasting about podcasting kind of show. Sydd yn very, very pertinent interests ni. Yr y comedians di wneud fatha sketch fatha set in Glasgow fatha It's a murder. There's been a murder. There's been a murder. Aye, a murder. Get the detective. There's been a murder. Alla'n deud ti pa show. Na, mae'n just... Mae bob un of acen Glasgow mae'n cyd yn mynd fatha there's been a murder. There's been a murder. So... Be da ti sions? Mae gen i list, lle ni fynd round table eto, ond mae gen i list, a gan amla dwi'n rybys pan mae'r after party, ond mae gen i actual dogfen really llawn. So, dwi eisiau awgrymu The Films of Powell and Pressburger, BBC iPlayer a ITVX. Right. Dwi'n trio watched nhw i gyd. Maen nhw'n fucking anhygoel. Yes, da Bryn, dwi'n gwybod bod fi ddim yn trio cael chi ar y tren yma. Nes i hyd yn oed attemptio a neud Twitter thread amdano fo. Which dyd fi byth yn arfer wneud. Diolch am hwnna. Dylswn ni wedi rhoi mwy o waith yn iddo fo. Os oes ni dal ar Twitter, dwi'n eitha sicr. Os ti'n enjoy fo. Probably di enjoy fo. Mae Films Powell and Pressburger, filmmakers o Llundain yn adeg y rhyfel, so kind of cyn ail rhyfel byd, yn ystod ail rhyfel byd ac ar ôl ail rhyfel byd. Mae Powell a Emeric Pressburger yn dod o Hwngari, ydy'n basically cael goffa teithio trwy Europe ac yn cael ei ffasistio allan o lle bynnag oedd o bob tro. Ydy endio fyny'n Llundain, a mae sgwennu fo mor ddirdynol a human a prydferth. Bryn, fel rhywun sydd wedi gweld y tywyllwch ar golau, mae'r ffilms yma yn genuinely yn mynd i graidd yr human condition in extreme circumstances. Absolutely cario nhw. The Red Shoes yn edrych yn stunning. Unrhyw sydd yn gwerthfawrogi Technicolor, gwerthfawrogi sick fashions in 1948. Absolutely stunning neck scarves. Beautiful. Mae'r actorion mae gen nhw fel rhyw fach o repertoire company a mae'r actorion mae gyn dod nhw a mae nhw'n bloody brilliant. So ni'n awgrymu A Matter of Life and Death, The Red Shoes, Black Narcissus.
Dwi heb weld Colonel Blimp a dwi wedi eisiau. The 49th Parallel, dwi just i gweld speech allan o The 49th Parallel, sydd basically fel y speech mae Charlie Chaplin yn neud yn The Great Dictator amdan ffasgaeth, a mae'n well na yn The Great Dictator bron. Dwi'n caru fo. Just, watchwch hwnna. Hefyd, ail beth, nes i actually watch The White Lotus Season 1. Fyny tan episode 4 a nath o stresio fi allan gormod, so nes i ddim gotchad episode 5 a 6 cos o'n i wedi dechrau cael anxiety dreams amdan penderfyniadau gwael y bobl yn The White Lotus. Be di'r gist? The gist ydi rich white people mewn absolute luxury resort in Hawaii. Y boi sydd wedi sgwennu fod i Mike White, nes i mond ffigur hyn allan. Mike White, right? Amazing. Fo nath School of Rock. So ti'n gwybod Mr. Schneebly in the School of Rock? Fo di literally Mike White. So mae o'n satirist. Mae o di cyfarwyddo fo. Mae di execio fo. Mae di sgwennu fo. Mae di cynhyrchu fo. Just brilliant. Mae'r soundtrack yn stunning. Dwi rioed wedi clywed fel bottle panpipes yn neud fi teimlo mwy stressed. Mae just gwed yr a corau Hawaiian beautiful so mae'n mynd ati a mae fel the indigenous population fel fuckers gwyn ma'n dod i fucking ynys ni twat mae gyd a mae o ydi sgwennu mor dda amdan modern American society ariannog ffwcio bobl fyny a mae'n hilarious a mae o mor stressful. Well, I see rhywun yn deud ar Instagram quote fantastic of like, I don't make mistakes, I just make spicy decisions. Ac o'n i just fel, dyna vibe The White Lotus. Like, unrhyw penderfyniad gallen nhw wneud, maen nhw'n mynd, gyn i fynd am y spicy decision. Spicy decision. Haclediad 118, spicy decisions. Hwna, brilliant. Dwi'n edrych ymlaen i watch season 2, ond dwi'n credu bod fi angen... O'n i'n really stressed. O'n i'n really stressed allan yn cael breuddwyd yn weird efo fo. A mae hwnna'n arwydd o celf da. Chris ar afel mawr. Fucking loved it. Oh, fucking amazing boy! Sbi ar y mochyn, mae cont po'n mosif. Ond oedd gwachod fel PG-rated Chris... Roberts yn mynd rownd New York efo teulu fi, oedd o'n family viewing, oedd mamabi sydd yn absolutely caru bwyd fel Chris, just yn lyfio fo. Chris ar afel mawr, like, hwnna a Fashion Drefn, dwi wedi cael like, S4 box set binge o like, Fashion Drefn ydi basically Marie Kondo Cymraeg, love it, just tacluso, just before and after TV, caru fo. A dwi wedi bod yn darllen llyfr o'r enw Seeker, The Seeker. Llyfr amdan 17th century Llundain, amdan coffee shops yn 17th century Llundain, a dan Oliver Cromwell. Oedd o'n fucking massive thing. O ti'n mynd fewn, o ti'n ordro bowlen o coffi a pipe o tobacco, cos oedd ei gyd yn fflydio fewn o'r byd newydd, oedd o like a new thing. Oedd o fel mynd i oxygen bars yn Llundain neu rhywbeth rwan, ti'n mo? Oedd nhw hefyd yn... Coffee shop. Very Bryn hangout. Oedd nhw'n hotbeds. Political dissent. Political dissent o bachu. A mae o basically amdan fel... It's basically 17th century Batman. The world's greatest detective, ond mae o actually gweithio Oliver Cromwell. Be o'n i wedi dychmygu pam nes ti ddeud Llundain 17th century coffee shops oedd version of Friends in the 17th century Kind of, ond yn anffodus mae'r Friends yma yn cael ei murdero achos maen nhw i gyd yn trio dod, maen nhw loads o Cymraeg yn basically trio cael Oliver Cromwell wedi i deposio a maen nhw'n cael ei crogi a stuff. Spoilers. Gunther ar ei neud o. Who's Gunther? Yeah. So hwnna, excellent after party gyda fi fanna. Da iawn. Updates gyda chi, cos nas i swingio rhwng pawb. Plus ar Glass Onion. Nathon ni'n hyd yn oed siarad am Glass Onion. Falle dylwn ni'n neud Glass Onion fel ffilm go lew ni tro nesa. O'n i... Ie, dwi eisiau weld eto.
O, dwi 100% oherwydd dwi wedi weld, nes i wylio Knives Out diwrnod syth ar ôl. Tan bryn diwrnod. Ac nes i really mwynhau Knives Out lot mwy. Ar ail dro. Dwi'n teimlo oedd y gymaint o bwysa ar neu Knives Out 2 oherwydd faint o fatha underground hit o Knives Out 1. Dwi'n trystio Ryan Johnson. Chos beth ydi, oedd o apparently doedd am eisiau galw fo'n Knives Out. Na. Oedd eisiau galw fo'n glas onion. Nagod. A beth dwi'n lyfio hefyd ydi, mae'n amlwg bod Daniel Craig jyst yn cael whale of a time yn neud y ffilms ma. So ni'n chi siarad am diwrnodia am ei outfits o. Mae'r just sydd mi o yn gweiddi allan Halle Berry pan mae o'n bit o bwyd spicy. Mae'n bit o Jeremy Renner's spicy toast. Ia. Spicy sauce, spicy toast. A rhywsut mae o'n just yn gweiddi allan Halle Berry, a mae o'n just yn hilarious i fi. Mae o'n apparently, mae'r cymeriad di priod i cymeriad sy'n cael chwarae gen Hugh Grant. Oh, ydi! God, I love it! Sydd yn just yn anhygol i fi. Okay, guys, breaking news. Breaking news. Dwi newydd gael update ar Twitter, ond mae na fideo o James Cameron yn siarad hefo cyfarwyddwr RRR, basically yn gysio, mae'n gysio dros RRR, right? So mae na fideo fel 2 munud a hanner, right? O just James Cameron yn mynd, this is an amazing film, and your characters, a mae just yn like, oh my god, mae James Cameron a'i wraig basically di corneli'r cyfarwyddwr, a mae cyfarwyddwr but you're James Cameron, Avatar, Titanic, everything, a wedyn mae'r ddau mae just yn but RRR is amazing, yes, but Terminator 2 is also amazing. Okay, mae rhaid neu hwn ar nos. Peth ydy, dwi'n meddwl, na'r James Cameron just stopio neu ffilm star ôl Titanic. But maybe. I got Titanic yn, dwi'n mwy, lot i wneud efo'r chemistry rhwng Leonardo DiCaprio a Kate Winslet yna'n byd arall. So yeah. Sorry bod fi di torri fewn i chats amdan hwnna. Ma nhw just yn fel... Na, fair play. O mae hyn actually kind of cool gweld rhywun sydd mor ychal yn ei... Uchel i barch, uchel i... Ie. Just yn ei grefft a falle. Just yn gallu gysio a bod yn fatha fanboy o allan. Am ffilm dda. Ac am rhywun arall fatha, oh fuck, mae hwn yn awesome, nes i wneud hyn, nes i wneud hyn. A ti wedyn yn teimlo fatha, oh yeah, he's just a huge nerd. Chos ddari o actually droi fyny ar un rifin o Mythbusters. Nath nhw testio allan yr bit na yn Titanic lle yna le ar y drws oedd yna le ar y drws ac oedd James Cameron fatha oedd wedi troi fyny oedd oedd just fatha yn y cefndir yn mynd fatha hyn a dyma Jamie fatha no nonsense just ar ei brush yn dweud shouldn't you be sweeping the floor or something a James Cameron mynd alright just a mynd off a mi oedd just yn nerdio allan amdan pethau fel just fatha okay, fair play chef's kiss dwi di mynd mlaen am hyn oes any other news ydy bod Netflix wedi prynu dal y mellt da ni'n siarad am hwn o blaen fi'n mynd i fod really quick am hwn mae Netflix wedi prynu cyfres Gymraeg yn unig. Mae o'n teimlo fel un o'r stories na lle mae Esbydrec fel drychwch, da ni di gwerthu stuff a ti fel, great dydy Netflix so ni'n mynd deud bod hwcio holl gobeithio chi ar Netflix yn prynu cwpl o series Cymraeg yn mynd i kind of datrys the whole future o darlledu Cymraeg ond mae'n good mae'n good mae nhw'n prynu stwff ac yn cancel stwff ar nesa peth i ddim
Ie, ma' cancel culture yna. A.k.a. dyn nhw'n actually, ma'n prynu stuff am chydig. Mae'n gret. O leia, mae yna. Na, Yeah, exactly. Dwi'n bod o'n bril, a dylen ni gyd fynd i watch it arno fo i brofi. A ryw radda dwi'n teimlo fel bod Ryan Reynolds rhywsut fod i cael clod am rhywbeth fel yma. Yeah, secretly Ryan Reynolds. Dwi'n kind of teimlo bod o'n di codi... Chos ar Netflix mae documentary fod e. Awful bod ti'n... O, mae Netflix, ie. Yeah. Mae Netflix, basically, ydy'r ffilms mae gyd, mae o wedi cael yr is-deitla Cymraeg yn yno. Disney. Ar Disney Plus, oce. Ond, mae ffilms o, mae gen i fo contract, mae ffilms o, mae lot o'i stuff o, lle mae o'n executive producer o ar Netflix. So, mae gen i fo berthynas proffesiynol hefo Netflix. Red Notice ar Atom Project, dwi'n teimlo. A wyndodd Netflix o flaen fel yr committee yn San Steffan yn dweud, da ni'n mynd trio cystadlu yn erbyn Esbydrec. A ti fel, well, obviously. Mae pawb sydd basically di watch Esbydrec probably di watch Dal y Mellt. Ti'n mynd i gael gwylwyr Cymraeg newydd. Ond falle gyd i rhai. Hai fi ddeud, fel gyfres nes i ddim really joio Dal y Mellt. It's not my shit. What's it about? I don't know. Like basically mae bach o fel layer cake, gŵr Madonna kind of snatch film, kind of thing. Ddim yr un lle maen nhw ar gwch i werddon yn diwedd ac yn... Cofyn as i'n gyrraedd y diwedd. Probably. Fel criminal families, crime, motorbikes, ceir, motorbikes. Ond dwi eisiau chdi sortio'r shit ma allan a wedyn mae boi dweud, no, dwi'n isio, ond mae gennym fi bol chdi'n llawis o'r rhaid chdi'n neud o. Falle? Mae hwnna'n swnio fel y vibe. Nes i weld o ar Gogglebox. Probs. Gogglebox Cymraeg. Just Gogglebox Netflix, Gogglebox. Like, no shade. Mae hwn yn awesome. Dwi'n lyfio fo. Ond dwi'n misio bod ni just fel, gan i gael y crumbs ma Netflix. Swn i'n lyfio safo ar gyfer, ti'n mo, swn i'n lyfio fo taso fo'n Llyfr Glas Nebo The Movie goes to Netflix. I fi... Ti'n bo? Mae'n mynd i just cymryd be bynnag, dydi. Sgwn i pam na'r un yma, dwi efo Netflix o'n erbyn am fod yn teipio Warcraft i fewn ar Netflix. A mae bob dim arall sy'n dod fyny efo fo'n gret. Gods of Egypt. Love it. Will Smith's Bright. Oh my god. Tom Cruise, The Mummy. It's bad movie Venn diagrams. Oh, man, amazing. Last Airbender. Cyma screenshot o hwnna a iwsio fo ar gyfer ffilm ni mis nesa. Hang on. Last Airbender, y ffilm, ta Last Airbender? Ffilm. Fuck. Okay. Cool. So, y peth hefyd efo... Underworld, Rise of the Vikings. Come on, dylun ni fynd i hwnna. Beth Netflix mae hefyd ydy, mae'n rhoi mwy o exposure i'r actorion. Mae'n gret. Cael mwy o bobl i'n abod. Mae'n swnio fel bod fi yn negio fo. Dwi ddim eisiau negio fo. Dio ddim yn thing fi o ran cyfres. A dwi'n teimlo dylen ni fel Cymru fod yn rili falch bod fel cwpl o crumbs. Mae'n gret, a mae'n gret cw i bobl sydd wedi cael o di wneud. Ond dewch nôl at fi pan mae hwn yn ongoing thing. Dewch nôl at fi pan mae yna fel dwi'n neud tair o rhain y flwyddyn. One swallow does not a spring make. Un gwennol ni na wanwyn. Da chdi. So, unwaith eto, guys. Un arall. Yeah. Go on. I have one more to offer you. One more thing. Os da chi eisiau rhywbeth really wahanol a really weird, The Banshees of Inisherin. Mae o ar y list. Yes, nes ti grio? A ni just yn shocked. A ni just like, o'n i'n mynd disgwyl o hynna. O'n i ddim, wirwan, o'n i ddim fel, dwi eisiau gwachio do, ond mae pawb sydd wedi warnio ti amdano fo'n deud mae o'n pynsio ti yn yr O'n i'n chwerthin gymaint am yr awr cynta, a wedyn nath o gyd fynd yn Island Life Insanity. Hwna beidio. But it's Father Ted the movie. Fair play. Craggy Island, boys. My dudes. So, diolch o galon i bab am brando. Dwi ddim hyd yn oed eisiau edrych ar y runtime, ond ti'n gwybod be?
Ni'n ffain. Mae'n ffain, mae popeth yn ffain. Mae hwn yn gwerth mis o podcast i chi. You knew what you were signing up for. Oeddech chi ddo? Na, diolch i chi gyd, diolch i'r rhain i chi sydd. Hey, Sianed, o sign i fyny i'r podcast yma yn spicy decision. Spicy decision. Dwi'n lyfio hwnna di fel, hwnna di thing fi am y flwyddyn. Spicy decision. Diolch i wrando yn ni to. Diolch i bawb sy'n cyfrannu. Mae gen ni rhai bobl sy'n rhoi yn achlysurol, mae rhai yn rhoi yn fusol, mae'n anhygoel. Diolch i chi gyd. Mae gen ni link Ko-fi yn y disgrifiad, os oes nhw'n eisiau helpu ni efo costau hostio, ond da ni'n neud y siow ma, cys da ni'n lyfio neud o. Os da chi'n lyfio gwrando, ni'n rili ddiolchgar bod chi wedi stick yn fyny mor hynna hir a hyn. Os ydych chi wedi bod yn gwachad y ffilms ti ddim ma, a gennych chi fynd o'n dro, gyrwch negeseuon i ni. Chos so fascinating clywed be mae pobl yn meddwl yn gwachad y things ma hefyd. Bio fi ar Letterboxd ydy Life's Too Short for Bad Movies. Sorry. Ac da chi di dragio fi reid lawr. Dragio, Sianed o. Dragio ddo, yes. Dragio, chys ti sydd dewis rhai ar rhaid. Griffin was dragging me down. Ti sydd dewis rhai ar rhaid. 2 flynedd yn ôl, a gwrando ar yr episod cyntaf na pam nathon ni specific rim. So ni'n lyfio gweld beth oedd fel y theori ar penderfyniad tu ôl i hwnna. Sorry, yes. Just an optimist. Dwi'n gynnau obaith fod rhai'r ffilm yma'n mynd i fod yn dda, fatha Valerian. A bob... Valerian, best. Well, okay, let's not get carried away. Mae'na rhain nhw, da chi di cyflwyno fi ffilms. Mae gennau Blu-ray cats. Fuck your cats. A bob un Warcraft, mae'na Ice-tastrophe allan yn. Hey! Yeah. Mae hwnna'n deud lot. Love it. Christmas Ice-tastrophe. Diolch wrandawyr. Welwn i chi mis nesa. Joiwch cychwyn 2023. Cofiwch wneud spicy decisions ar yn rhan. Spicy decisions. Ta-ra! Ta-ra! Oh, I love it.